iti tunggal pitik ki puso, adagur uray ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Iho, nasaba ka man na si Bangpad. Kaputa, naaliptak ti sekretaryak mama. Nasapa nalpas dagiti impakamakam ko a papeles. Iso nasapa akmat asim mangpat. Anya nga rod day ta nakasupot a bitbit mo. Meriendayo kinilani a katulong tayo mama. Nalpasa ko na nagmerienda. Itad mulatan ka nila ni. Sa dinong nga rod ti ayan na mama. Aday tilikod ti balay, aglablaba. Ane, malaman ng aglablaba pa ila. Kasano, inikat na ngamin dagiti kortina. Kat iso ti madama, alablabaan na. Ay, sige mama. Inakman nga rod iti ayan na. Taitid ko man to'y ginatang ko ang merienda na. Sige. Nakadkadlaw. Adda pa naggusto ti anak ko, iti babaunan. Hello, Doña Carlota. Nakaawag kayo man. Kapunta kayat ko nga ibaga, adituyan balay amang rabi nila ni. Ang senyora, Oh, Carlota ko namlatan kanyak. Diyan kayat iawag mo kanya ka senyora. sige, Carlota. Di mo sagsagaan di balasang mga gawe, doon sumangpot di na balayo. Managbabain ti anak ko. Iso dito iton balay amang rabi eh. Palubusan yung tulatan, numalpas na giti trabaho na. Agpaluto kadagiti paborito na sinaan. Iso adito yan balay amang rabi eh. Itulog tulatan di anak ko di na balayo. Carlota, Napsugak iti ginatang yu a merienda, Sir Jetro. Oops, kung nagtumot adyak kaya ti ngawag mo kanyak. Jetro ko namlatan. Kasla mabayinak ngamin amang birbirngas kada kayo, sir. Gaputa anak na kayo ti amok. Apay kumamabain ka. Siyak lang nga rodan ti mangibagbaga Jetro latan ti awag mo kanyak. Sige, sir. Ay, Jetro. Kastaman ti ko naklani. Nagsayat kaunay kanyak, Jetro. Kan uray ni mamang mo. Anya ti kunayo, senyora? Dituyak to balayo amang rabi? Wan, katlotwag to, dagiti paborito masida, at tagsasango tayo amangan. Ijayak to latan balay amang rabi, senyora. Di mo pa ayan ti tarigagay ko. Agsasango tayo amangan, lani. Ay ko, mabainak namin kada kayo, senyora. Day tati kayat ko nga ikatam nga ugalim. Tiyak kayat ti managbabain unay, lani. Sige, senyora. Oh, kahan mabalin ka di. Nana ko namlatan kanya. Wala nga amo kayo, senyora. Uray pay. Tiyak kayat ti senyora ayawag mo kanyak. Taim bilang da ka nakaskamang ti pamilya mi. hello, Lani. Apay ngay mawag ka, anak. Kaputa marabianak itang nga gawin di balay tatang. Tako na dagiti amok adituyak kanun balay da amang rabi. Amukon. Inyawag kanyak ngamin itay ni Nana Carlota. Anya? Tatang, mabainak ko maadituyak amang rabi. Makagura damat kanyak no jak pagustuhan ti kalikagom da. Maawata kanak. Kan rumbeng amakibagay ka kanagiti amom. Nang runag at nasayap da unay kan ka. Apo, nagimas ti linuto masida tayo, Lani.
O sige, mangan kalata, sir. Ay, stay jetro. Inton malpas tayo amagan. Di mo tubaybayagan na mapanitulo nila ni iho. Tama nga dumadandanagan ng ti amana na marabian unay di balay. Wan mama, Nakasaysaya at kayo unay kanyak, nana. Jetro, day talaunay ti pagbabainak kada kayo. Awan ti rumba nga pagbainam iha. Tatay ko namin, sanda ka nga himbila nga sabsabali kada kami. Gaputa, ibilang ta ka apasat ti pamilya mi. kastangag pa'y sulani. Iso di ka nagbabain. At tuitin na po eh. Oh, pida. Saanan, Jetro? Nabsuga kon. Anyalakit din aya. Nagbasit ti kinan mo iha. O sige Jetro, kargaan pa dita plato na. Wan mama. Atoy lani. Nagadulakit din tin kargam ngayon na po'y, Jetro. Una, naimas mati si datayo. Iso akanam amin dayta. Naimas ti panangan tayo, no agsasango tayo akastoy. Ay na, agyaman na, napasangpot ka matlangan, lanay. Basta una tinantanag ko, parabihin nga itala nga sumangpot ka. Pasensya kayong tatang no italati sangpot ko. Itay nalpas kami ngamin anang rabi eh. Mayat mat ng tipan nakitungtong kanyak da Jetro kan Nana Carlota. Nana Carlota ko namin di amom. Gapota, iso ti kayat ni Nana Carlota nga yawag ko kan kwa na tatang. Ket ni Jetro. Di namat kayat ti sir nga awag ko. Jetro kanu mati kayat na pangawag ko kan kwa na. Talaga anak kasaysaya at nga ginakin ka balasan ko. Wen tatang, day talaunay ti pagbabay na kadakwada. Nang nangruna ka ni Nana Carlota. Luamom la ko matigapunan no apaya na saya at unay kan ni Carlota. Tatang? Apay may mayang kayo. Ha? Kwa, awan? Madalang nalagip ko, anak. Wow, nagpintas ni Lani iti dayto nga post na aladawan iti Facebook. Iho. Oh, anya tatakit kita iti cellphone mo. Ti infos ni Lani aladawan na iti Facebook mama. Kita nyo oh, nagpintas iti dayto aladawan na. Talaga pintas nila iho. Manabukan ko ana. Tawan sapay mat boyfriend na. Anya nga tanong. No anya? Oh, ituloy mo. Ay, saanan mama? Ang mga no agungat kayo. Oh, Si Sekretarik mama. Hello, Krisa? Agyaman na, Krisa. Ta naikamat mo matlaang dagito yung papapeles. Basta da kayo ti agmandar, sir. Talaga nga'y karigata. Isot pag gusto ako na iking ka. Awan pulos reklamo, no aday paaramid ko king ka. Gaputa, napatag ti trabaho, sir. Ken syempre, napatag kay matan kanya, akas boss ko. Iso nga aming ibagayo, kataramita. Sapay la ko mga rod, tadi ka mauma ka sekretarya. Ay, pulos, asa anak to ang mauma iti trabaho, sir. Katsapay la ko ma, tadi kamat mauma kanyak akas sekretaryo. Maayat anak unay kinirkrisa. Tanagagat, ken saan a reklamadora. Uray no ado dagiti ipasikaso king kuhan at trabaho na. iho. Apay may mayang ka. Kuha mama. Malaglagip ko lang ni Krisa, a sekretarya. Apay. Gaputa oray ipasabak ko iti ado at trabaho. Awan pulos ti reklamo na. Day tati pagkunaam nga muna nga ipatag ti trabaho na. Tano na sa dot ti may sa nga empleyada, sigurado nga ikatan ti employer na. Puno day ta mama. Ayun gayam, adan to atin darak manen a business forum. Kat ikuyog ko ni Krisa. Sa dino,
Iji Bagyo, mama. Oh, sigurado maragsakan ni Krisa. No isot ikuyog mo. Mas daawak. Apay nga ta nakasaysaya at unay kanyak ni Nana Carlota. Ani anak, apa yang may kulkulan ka? Ay, kwa tatang. Malaglagip ko lang ti kinasaya at kanyak ni Nana Carlota. Talaga nasaya at ni Carlota. Sigod ka di agam mo kayo kanina na Carlota, tatang? Juan, Kasano ti pa nakamamuyo kan kwa na? di mo damagan. At idog nga istorya. No salaysayag ken ka, no kasano ti panagam amumi iti amom. Ti Carlota, isulti nakakot siya adimtay. Anya nga tatibagana. Naibangal daw mo, Bador. Kastamot kin ka, Carlota. Nagsidakan sakit diti sa loyot na galis ka ngay may. Anda ka di umay mo ibaga? Na yan day tangay bagbagam. Nagsiday ti saluyot. Awan mo't kit diti dapat ngay bagak. Ngam nagapu akit balay da amiga Rosalia. Kaputa malabasak ti balayo. Di ba gasak latan? Dagasat bandila di. Itay pa'y arimor dito balay, tamapan kano inyo balayaw. Ano kano ti lalabaan na? Anya? Ti amukit madagas ko lang. O sige, mapanak nga rudan, Salvador. Mabit lang. Adda ka di ibagam? Agyaman na kiti kinasaya at siya iti anak ko. Amom ka di, no apay anasaya at ako na iti anak mo. Anya ka di tiga po na. Gapukan ka, Salvador. Ado, tibabak ko kan ka iti napalabas. Carlota, nakayatan na lagi pa tinapalabas. Nabayagan, anay tanam iti panunod ko. Pakawanan naklakuman. Nabayagan na napakawan ka. Tamok, anarik na mutan. Kung kasano ti saem, ti masukat. Salvador. Nariknak unay ti saem. Hindi sinugat mo ti puso. Gaboy ti parang isukat mo kanyak, iti may sabak na. Pakawanan na kumay, di pa nakasisirap ko iti pirak. Di mo alam mo. Nabayagan, naglulit ti sugat iti barokong ko. Kuna kini, amarik nam tumot ti sakit ti masukat. Saan na nagbayag? Timudno ti kinunam. Nariknak. Ti sa pudno ana sakit ti masukat, Salvador. Tanang babae day di asawak. Ngay sumat ti puong ti nakatayan na. Amom ka na mas daaw ti anak ko. Gaputan nakasaysaya at kakanukin ko na. Tay ko na kon, sika ti makakapo. No apay nasaya at launay di pagpakita kita anak mo. Alam ba, Kureka, amo na ka din tinapalabas ta? Saan pa? Kasi mabae na ka amang istorya ken ko na iti amin, Carlota. Lani, plancha man dagitoy. Please. Ha? Ada ka di papanam, Jetro? Uri lahat talo aparesen to'y paplansyam nga Amerikanam. Kan sabali pa ito'y do abarong Tagalog mo. Kasapulak dagita nga isuot. Iti atendara ka business forum eh. Anya? Ada manan business forum yun? Sa di na ti pakangayan namanan. Asa dagita? Tajela ang bagyo. Wow! Iti matgayam kalalamisan a lugar dito'y Pilipinas tinapili yo apapanan. Wandani. Sino nga rod ti kadwayo amapan? Siyempre, ti sekretary. Anya? O sige, rogyam nga rodo na planchaan dagita. Tapno may rabwat kon. Wen, sir. Sige, panawan ka pa ya. Lani. Sa balya talagang tirik na kinilani. Ba ito'y kadinti bagpagatang ayat. Sadyak mayulot ek trabaho. Takas na makitkitak lata. Tina isang sangayan a kinapintas ni Lani.
Apay nga ta akastoy ti marikrek na. Bueno, talaga ka di nga gayata kon kinkwana. Sa bagay, saan mat nga strikta ni mama? Kat uray katulong milang nila ni. Saan nga tamat nga agungat? Salbag. Sadyak maiulot ag trabaho. Takas na makit-kita klata. Tinaysang sangayan akin na pintas nila ni. Apay nga taakas to'y ti marikrek na. Bueno talaga kadi nga gayata kon kinkwana. Sa bagay, saan mo't nga strikta ni mama? At uri katulong mila ang nila ni. Saan na nga tamot akong traan o armag? Sir Jethro, Ni Krisa. Apay Krisa. dagiti nasisita apirmaan nyo papeles itang aldaw, sir. O sige, ilisumpay laang. Inton madamdama apirmaak na gitan. Okay, sir. Ngam di ko maliplipatan apirmaan na gitoy. Sige, agsubli ako ni tilamisaan ko. Wow. Bagay ni Krisa ti suot na. At adda ating puwarti ka na seksina, iti dayjing arwat na. Iho, di ka pa'y unay nagbayag asin pangpit ito'y balay ng arak matan isang sagwam. Adda ka di parikot mo. Ay, awan mama. Mailawak lang nga uminom iti ara. Di nak ko mapagilimadaan. No adda parikot mo ibagam kanyak, parang matulungan ka. Mama? Hindi ka ko magbabain amang ibaga no nyaman ti parikot mo. Well, saan mo't di aparikot mama? Ngam, agdwa-dwa akla ang amang ibaga kata kayo. Tamang ano agungat kayo. Oh, tapay ko maakaungat ka. Mama? Come on, iho. Saan ka nga butang, ano? Di ka agama ka mang ibaga no nyaman day ta pa kariribukam. Sige man laangan. Anyaya, timang burburibor di ta panunot mo. Nilani. Oh, apay nila di. Adda ka din na aramid na saan mo magustuhan. Awan mama. Ngamkit de. Kat mariknak nga agayatak kinkwana. Anya? Agayat ka, iti katulong. Dakas ka di nga agayatak iti may sa akatulong laang mama. Saan matkit di? No kasta? Saan kayo nga agungat no agrayo ak kinilani? Taapay ko mga agungatak, iho. Yes! Agyaman ak mama. Ti amukat laptandak nga agrayo iti may sa akatulong. Isuakas na mabuti nga kitay amang ibaga kada kayo. Sana nga agungat, iho. Basta saan mo apagang angawan nila ni, ha? Saan mama? Talaga anapod no ti panagayat ko kinkwana. No kasta nga rod. Ipudno mo tiriknam ka nila ni. Katne, sapay ko pa. Tamasok dal mo, ti ayat na. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaralo nga kami patangatang. Jethro, naisagana kami ng dagiti tugot mo nga arwata medyo bagyo. Agyaman ak lani. O sige, tainakman kita ang dagiti daduma pa nga gururay at trabaho. Mabit lang. Apay nga yung gawid mo ti imak, Jethro. Ada ka di pa'y paobram kanya? Awanan. Ngam, patakayat ko adamagan kan ibagaking ka. Ha? Anya ti ibaga kan damagam kanya? Kan mabalin ka di? Ibatamon ti imak. Di mo patpatan. Ang mga numakita na ka ni mamang mo, nakababain. Sorry, Nani. Anya nga minti damagam, kan ibagam. Ada ka din agar-aram king ka. Ha? Kwa? Please, tiag pa'y sukumati isungbat mo. Awan pa'y.
Taasino siguro ko mati mangayat kanyak. Sa anak mo't ngamin anapinta sa kaskadagiti daduma dita. Lani, para kanya. Sikati ka papintasan ng ababae dito'y lubong. Anya? O sus! Di nakman bulaan na kasta, sir. Ano tasar ka di man ang tiawag mo kanya? Gaputa. Kasladyak mamati iti bagbagham. Aman, agpaiso ti bagbaga. No iyarig ka, akasabo. Kat sikatay kong kunada ang makapasalibuk kag Greek na asabo. Sumardin kan, Jetro. Ano? Epekto ka di pala da itatinin mo nga arak? Dani, O sige, panawan ka pa dito. Itay na ko nagdalos. aguray ka. Ada pa ibaga. Ano tayo bagam, Jetro? Amom ka di nga. Nga. Nga niya. Apay adi mo ituloy. Apay akas na ti panang pereng mo kanyak. Adday pudnoking ka. Kat sapay na kuma, tadi nakagura lanay. Anya ti pudnom? Nabayag nga inam amiris ko tirek na. Tadyak kayat nga anda mapasakta. Kat iti panagtulid na kiti aldaw. Napanag na ka, nga agayatak ikalani. Anya? Siyak amay salaang atsimay wano katulong? Agayat ka kanyak, Sir Jetro? Uwan lanay. Kasta kayo kadi ababaknang? No, ada kursunada yung ababae. Uray saan amay kari iti pedestal nga ayan yo. Kaya't yulat ta nga ikutan wano pag-aangawan? Nagbindot ka, no kasta ti panangipapan mo iti impudnoking ka. Sumardeng kan, Jetro. Di nak maalilaw kadagiti agkakasamit abalikas mo. Jetro, apa yung mininom ka man iti arak? Gaputa sana pa tiyan nila ni, timbagak nga gayataking kuana. Anya? Impagarup na apagang angawak laang. Tabak lang tayo. Idin to tamay salang akatulong. Saan ka kumahamadis mayaw na maupay? Di ka sumuka dagos ka dagiti imbaganakan ka. Di na pa tiyan dagiti imbagaking kuana, mama. Mamatin tumatlaang na makita na pursigi ka ngagdaton ken ko ana. Iso, di ka mo upay, iho. Wan, mama. Itatanay baga kung ti ayat ko king kuana. Idarirad kong tumanan. Anak, sipon pa itay simbang pet ka kat may kulkuling kan. Anak ka di parikot mo? Ni Jetro nga anak ti amok tatang. Apay na jadjet raw. Wano aday narabid na saan na nasayakin ka. Ibagam, tay tamot lang inakrautan iti balayda. Ha? Ay, awan tatang. Nasayaat kanyak ni Sir Jetro. Apay nga raw, may suti pakariribukan ti panunot mo. Gapot ha. Ada impudno na kanyak tatang. Asya day ta. Diyak mo no mamati kayo iti ibagak. No siyak. Kasla narigat ko apat dyan. Anya nga may timpudno na kin ka. Kunana nga, ada ka no panagayat na kanyak tatang. Anya, Ang saan ko apat dyan? Babak nang da. Sa agayat kit din kanya kamay salang akatulong. di mo pa'y maibaga apag-aangawan na ka. Tadi mo pa'y mat na sinter, no, sinsiro, no saan ka nagtimbaga na. Diyak kaya ti paaram kan kwa na tatang. Ang mga numasaktanak tulaang. Di ayat, awan pilpilyan na, baknang man, wano na panglaw. Tayo kunadan, bulsak ni ayat. Tatang? Wala. Paliiwam ni Jetro. No pudno, wano saan, timpudno na kin ka. Nay, awan na fay nila ni. Bueno, gimura nga ta, itimbaga. Ganyan. Barang isunday to eh. Hello, Lani. Sir, ni Krisa sekretaryayo daytoy. Isi kamat gayam, Krisa. Sa bali mo't ngamin tinumber mo. Sana nakapunbuk kanyak na ito eh. Nakiaw
Tawag ak lang iti cellphone ni Sonia, sir. Itay pa'y nga urayan kayo dito yung opisina. Kunayo ang masapadak adagasen iti ipapantayo iti bagyo. Di kay matla maurayan, iso nga inawagan kayon. Sige, mayakon. Bye. Oh, iho. Asino di kinasarit am? Ni Kadilani? Saan, mama? Asino garod? Ti sekretarya, kat matagtaga na ng mga ure kanya kay opisina. Dagasag, ti papanmi di bagyo. Kasta aya. No apay nga minadi ka pala na pa, ni dito ta nagbayag mo ta na nakarubot ka. Ada ngamin ururayak, mama. Ni Kadilani? Wan, mama. Kayat ko, asakbay ang mapana kay bagyo. Kat makita, kan makasaritak ko mapailaan. Iho, di mon urayan. Abagan do saan nga umay ita? Anya? Nakagurang nga ta kanya. Itimpudok king kuana, di kalman, mama. Diyak ka mo, iho. Ala, mapankakit din. Sakton, ti makisarita kanilani. Si amok na nalipatan yung atendaran tayo ang business forum iti bagyo, sir. Apay ko mamalipatak. Sa anak pa'y mo't ngagkabo o boss mo. Apay nga rod asaan yung anasurot ti oras ngayong bagayo apan ang tagas kanya kaya opisina. Anya nga tati baga. Sige, saan yun nga ibaga, sir? Tama nga no personal arason tinakaladawan niyo ang dagas kanya. Kastangag paiso. Iso adi ka nagdamag. Ayun gayam. Naibagam ka di kini Sonia no anya dagiti aramidan na di opisina. Bayat ti kaawantay ti talungal daw. Uwan, sir, awan pagdanagan niyo. Tayo na ibagak amin kini Sonia dagiti kayat yung amaramid. Nasaya ato kasta. Ayun gayam. May sabalik man ti saritaan ta. Anya ti malagip yun, sir. Saan ka ding agselos ti boyfriend mo? Ti ipapantay di bagyo? Wala, sir. For your information, awan pa'y ti boyfriend ko. Anya? Iti day ta akin napintas mo? Awan pa'y tinakasokdal ta ayat mo? Gaputa, awan pa'y tinaylawan ang nagrayo kanyak, sir. Amangan mat no isnabera nga ben. Saan mat, sir? Apay, naisnabak ka di iti pa nagkita yo? Saan mat? Nga magure ka. Masaludsod ko man. Anya ka diti berbero kami ti may sa lalaki. Tapno magunod na ta ayat mo. Nakababain samat nung ibagak kada kayo, sir. Apay kung mamabain ka? Saan eh? Mabainak kada kayo, sir. Come on! Saan ka kumangagbae na mga ibaga? Dudua tala ang tilugan ko. Awan mo't makangag asabali. Sa bagay. Sige, ibagam nga rodan. Anya, tisapsapulam, iti may sa lalaki. May salaing tisungbat ko, sir. Kas kumakan ka a businessman, ti kayat kumat apak ti boyfriendan. Hello, Carlota. Oh, Bador. Apay asaan nga ibay ti anak mo dito yung balay? Anyat makagapo. Ay, kwa. Mali nga min ti bagbagi na. Agin idda. Anya? Itayag pa'y aldaw ang mga awag kan kuha na, apay nga, adyak makontak. Saan na nga mo alubat ti cellphone na? Itay lang nga nakita na. Isumot lagaya madyak maawagan. Kat pag tumaram ati anak mo iti agas, Bador, tabarang makaumay ito nagtrabaho itong bigat. Pinagtumarkon. Marang no maimbagan taon. Kumusta tirik naman ak? Kaslalim mag-anan tiriknak tatang. Nupay, ada pa'y labasit aguriguro ko. Kung naktumit nga minkin ka, ano mabannog ka, aginana ka. Ura ta salmot nga strikto na iti amom. Nakababain mat no makita da ngawan ub-ubra tatang. Wala nga mabannog ka una, hindi ka pulos sa ginana. Ewan kaya, imawag itay ti amom. Anya timbaga ni Nana Carlota? Tinamag na, no apaya di ka nagpagpakita di balay da nagmalag. Anya nga rin timbagayo, tatang. Di imbagak ti agpaysaw, ama di ti pagbagay. Nga da guri-gurmaw.
Anya nga ruti, kasla madlaw yu itay kan ko na tatang. Mamatimat lang ata, itimbagayo ama di tibagbagi. Wen, mamate. Tamo na sa anak nga agsasao iti saan na puno. Hello, Mama. Iho, kumusta kayon kini Chris at Tita Bagyo? Madamay ita makitungtungtong ni Krisa. Kadagiti pada na mata sekretarya. Amuyo mo tan di sekretarya. Nalaing nga makigayam. Taamo na ti makibagay. Dahil tangaro ti pagbilibagkan ko ada. Amuna, ti trabaho na. Amuna, ti makibagay. Wan, Mama. Nga maguray kayo. May sabalik man ti saritaan tayo. Oh, anya dayta. E di nagluwasak ngay may dito'y bagyo. Nauray iyo kadimot lang ni Lani ngay may dito balay, Mama. Saan nga rod? Iso ano din nagdinanggag iti kat inururay mo lata ay sigurado. Nataktak kayo ni ti biyahe o kadi Krisa. Anya ka no ti rason, adi nakaumay, Mama. Sigo ni ti Amada, madi ka no ti bagpakina. Anya? Masakit ni Lani? Saan mo siguro anak karo, tagurigor lang. Pasyarin nyo ida, di balay da, Mama. Aniya? Anay, apay nabigla kayo tinaybagak, Mama. Apay, di yo kaya timapan pumasyari, di balay da? Kwa, saan ba iho? Abang ganawan ti oras ko amapan. Inkay mo't sarong karan, Mama. Alawad, bayam, kita agno at oras ko. Kunamot ngamin di amana, parang na makaumay tumutanin tong bigat. Saan nyo pa ilang apursaan ngagtrabaho, Mamang? Tama nga no adda ako maro ti mariknana, no saan ang makainanaan na sayaan. Kumusta tirik nam anabigatan anak? Mayatan tibagik tatang. Iso asumragak iti trabaho kay tangal daw. Nga maamangan no mapasublian ka. Mayatan tatang, iso adidak pakadanagan. Ang tawag mo. Ni Jetro matay tayo mauawag tatang. Sumbatam, tapno mamuam no niya ti bagana. Hello, Jetro? Hello, Lani. Anyati ko na ni Mama, adi ka na pa nagtrabaho, ibalay di kalman. Gapot ka matitibagik iti kalman. Ngam di ka madanagan. Sumrag akon iti trabaho kay tangal daw. Oray saan ka pa ilang mapapaan? Agpaimbag ka pa Amang ano mapasublyan ka? Mayatan tiriknak, Jetro. Lani, insamot inpudnuking ka, tinagmadian ti bagbagay. Ha? Eh, kwa... Ulitok mo na, Lani. Bito, ti panangipapan mo. No ti pamatim ka, paglulukman ka. Sige, Jetro. Baliwan tanto pagsaritaan day tabanag. Maladaw akon iti trabaho. Bye. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Sir, inton bigatin ti panakalpas ti business forum nga inatindaran tayo. Anya nga tanong, panta pa'y lagpas yan. Awo na. Gundawayan ta, ti kadata dito'y bagyo. Intanto pa ilang arud agaliwaksay. Sa dinong arud ti kayat mapagpasyaran ta. Kaya't ko nga mapanta kumamat ijay sagada, sir. Anya? Awa na nga adayo pa ilang ti sagada dito'y. Uray adayo, kat makadanon dalata, sir. Kaya't yun. Sa bagay, isumat kit ditiranta dagiti kakadwak a businessman a papanan. Timbaga malugar. No kasta, sir. Makigiddan tanto kadakwadan. Sige, Krisa. Sumurot ta kadakwada. Anyati kinudam iho. Mapankay pa agpasyar, kalpasan, tinatindaran nyo a business forum. Owen, Mama. Takaaduan dagiti kakadwak ni matindar. Nagpasyad na pa'y. Naimbag nga rod, tenyawag mo. Planok nga ben, nga ibaon ni Lani ang mapan makitsenda. Taagpaluto ako may tipagsasangwan tayo kada Krisa, itong makasangpot kayo rito Pasensya kayo, no may tantan pa ilang ti plano yung panagsasango tayo amangat kada Krisa, Mama. O sige, mawatak da ita. Agananad kayo nga rod, iho.
Anya? Saan pala nga makasangpat da Jetro inton bigat, Nana Carlota? Kunak man umalpas tong tinatendaran da business forum. Malpas doon. Mapandan sa kanupay lang agpasyar. Abangan na mapandan agpasyar di sa kada. Anya? Waniha. Kadon kano kadagiti delikado kat kayat dati mapanagaliwak sa di sa kada. Di, kadwalat na ni Jetro ti sekretariana ang mapan ijay sagada, Nana Carlota? Siyempre, kapilitan nga kukuyog damapan. Nga maguray ka. May sabalik man ti saritaan. Anya ti malagip yung nga ibaga, Nana. Inton sumangpit da Jetro kan Krisa, kaya't kung agsasango tayo amin namang rabi dito'y balay. Anya? Wan, iha. Pinikasta makapagam mo kayo kini Krisa sekretariat anak ko. O sige, Nana Carlota. Kaya't kumat makita kan maam-am mo ni Ma'am Krisa. Kaya't ni Carlota amam-amom ti sekretarya ni Jetro. Wan tatang. Iso ngayon tun sumangpad da nga gapoy dya bagyo. Makisango ak tumat kano kadakwada iti maysa na bakna nga pangarabii. Sige. Nasayat mo at namamamom ti sekretarya ni Jetro. Maring no nasayat ti ugali na kat makapaggayim kayo. Wan tatang. Sigurado ang makapaggayam kami. No? Saan to na nga to ti pangibilangan na iti bagina? Hello, Salvador. Nakaawag ka man? Nakayat ko pagsaritaan ta, Carlota. Oo. Anya na ita. May papan ka ni Jetro ang anak mo. Anya. Apay ni Jetro. Mabalin ka di, agsarita tayo ti personal. No, may ka dito'y balay. Sigurado ang makita na kati anak mo. Taadda dito'y nila ni. Anya to nga ron ti ibagam, nagdamag kan ka. Di, si kantiyo pa dito balay. Dito yan ti pagsaritaan ta. Ladingitak. Diyak kaya ti umay dita balayo. Pues, ang kita ta nga ron iti may sa lugar. Ora iti restaurant, no kayat mo. Namin bagpay. At sarak ta iti restaurant, Salvador. Na-enjoy ko ti pa nagpasyar tayo enjoy sagada, Sir Jetro. Oray siya, Krisa. Tanay dumduma tilang miis itinapanan tayo. Kaanon to nga tamanan ang makapantay iti dayja a lugar, sir? Ija ka mo. Ta saan tapay kumana ka pa ni Jay? No saan aga po, iti niya inatayendaran ta a business forum. Ay, sir, adaman damagak. Parang no saan kayo ang ma-offend. Anya ti damagam kanya? Awan ka di ba ti sabsabungan nyo, sir? Ha? Apa yan nasa lunsot mo dayta? Awan, madamag ko lang. Saan na mabaling ipagak? Ti pa nagkurkurso nata kinilani. Oo, sir. Apay na imayang kayong matan. Kan apay adiyos yung batan ti sa lunsod ko. Kwa. Awan pa'y Krisa. Siguro ka talaga napili kayo, sir. Iso nga awan pa'y tinapuswan nyo abalasang. Saan mo na dayta ti pagsaritaan ta? Awan nga rodon ti malagip ko ang mabalinta pagsaritaan, sir. Aywan gayam. Malagip ko. Kuna ni mama, nga isaganaan data kadagiti agkakaima sa taraon, iti isasangpet ta. Anya? Uwan. Agsasango tayo kano amin amangan, agraman kinilani akatulong ni. Mayat no makisango kada tayo amangan ti katulong nyo. Mabainak lakit ti. Nusak lang ti makisangsango amangan, sir. Tagyaman akta, nagkita tamat lang, Carlota. Gaputa kayat ko amamuan. No, anya ti bagang may papani di anak ko. Waiter, nagbayag torder may. Siya mo, nalipata mo dito ang lugar. Iti ka ano man, jak malipatan na ito. Dito tinangsong batam iti ayat ko. Mabalin ka di. Saan mo ngay palagi tinapalapas? Malagip ko tinapalabas nga po iti kaanda ta dito sigod nga yoyang ta.
Adon atawad tinaglabas, Salvador. Nga mariknak pa lang ti saam ti sugat iti barukong ko. Gapo, iti panangikalang mo itayat ko. Inawis na ka dito tapno si diren naklaan. Saan, Carlota? Ibagam nga rodan ti gagaram. Naistorya kanyak ti anak ko. Nga kursunada ti anak mo kan ko na. Wan. Agpaiso day ta. Sana mamati ti anak ko. Gamil, may salang akatulong. Wan. Agpaiso akatulong laang nila ni nga anak mo. Ngam sipod nagpaay akas katulong. Saan ni nga bilang nga sa bali at tao kada kami. Naitamot kiti ti mag-anak kanyak. Nga pabor ka ka di. Nga agayat ti anak mo iti may salang akatulong akas iti anak ko. Ama mo na, Salvador. Tanaga po ak matitimay saan marigrig at akamaan. Naglubos lang ti kasasaan ko iti biyag. Gapo iti panakiasawa kiti baknang. Nga iso, tinang isukatam kanya. Hunak mo't bayan ta na pagsaritaan din na palabas, mabalin ka di. Sige. No di mo kayatin alagipan tinapalabas, makamuka. Nga amo po ka di. Ajak kayat amay padat ti anak ko kanyak anay kalang. Saan ta mapasamak da ita? Gaputa agayat unay ni Jetro, iti anak mo. Kasano ama sigurado madi na pagangangawan ti anak ko. Kunati anak ko, anak kasagana ang mangikanlay sa kanila ani, iti anyaman nga oras. Anya? Wen, dahi tati pagkunaak, asaan na pagangangawan ti anak ko, jay anak mo. Sa dino nga to tinapanan ni Nana Carlota? Apay, adyak na danunan dito'y balay iti ipapan ko pan nakitsenda. Ha? Ni, ison dya dimtang. Oh, Lani, ada ka ba't gaya ba niya? Kaya po kumuno na ka makasangpat ng sika. Nabiitak lang nga nakitsenda, Nana. Basit pa nga minti tao itay ta nasapa ak anapan. Kasta, kat nagatang mo matla amin dagiti paborito da Jetro ken Kresa, amasida. Wan, Nana. Ang makasangpat ng tungatan? Wan, kasta ti ko na ni Jetro. Nga pa man na sumip nga at nalabit at dadanton. Diretso mo at ti biyahe da. Hello, Lani anak. Apeng imawag ka. Kaputa kayat ko mga ibaga tatang. Adidak tulatan ilalaw man inton malam. Ditoyak balay dagiti amo ka mang rabi. Sige, nasut ko nam. Sanak nga rodan nga gluto. Nalupay mo't na di kilamban. Isunton ti pangrabi ay. Anya nga ti si Dayo, tatang. Gumatang ak tulatan di tayo ti dilata. Isunton ti sida ay kanakaw. Lani, nakaluto ka ka din, iha? Tilaangan kari-kari ti saan ko pa yan naadaw, Nana. Nga mabit ka din. Wan, Nana. Ala, nasayat no kasta. Dandani ka no makasangpot na Jetro. Apag isunto no makasangpet da, Nana. Sa bagay, ginadadan tupay matlang, sakbay amang rabi tayo. Ay, ma'am, amok matlangan tinapintas sa sekretarya ni Sir. Apay gam mo manapintas ni Krisa. Gaputa nakita kong tiladawan na, Nana. Natayag kan napudaw pa'y. Bagay da ka ni Sir. Anya? Wan, Nana. Agbagay da unay ka ni Sir. Ni. Ada nagsarda nga lugan. Iso siguro da jay tayo lugan ni Jetro. Ay, adadan, Nana. Sige. Makamukan dito yung kusina. Nakitaan ni Day, ha? Wan, Nana Carlota. Nagima si Timpla dagiti linuto mas si data yung lani. O anya, namatikan ang naimas ti luto ti katulong may Krisa. Wan, Sir Jetro, mamati agitan. Agyaman ak no magustuhan niyo ti lutok, ma'am. Diyak kayat ti ma'am nga awag mo kanyak lani. Ha?
Anya nga ron ti kayat mo nga yawag ko kan ka. Krisa latan. Uno, saan kat friend? Tama na po tita, kat ibilang ka na gayam. No, kahit nakagayam. O, Lani. Anya di ba ko na may tinaibagakan ka ni Krisa? Pakidayawag unay nana. No may kariak akas maysa kadagiti pagayam na. O, nangag mo, Krisa? Uwan, Nana Carlota. Kunak to pa yung makapagkayim ka atwa. Kanayon na kano kang istoryaan ni Jetro Lani. Kung kunana, anak asay saya at kakanuunay. Kat napanagnikakon nga agpaiso. Jack lang pagaro pa kanayon nakmatgayam nga istoryaan iti sekretariam Jetro. Wan Lani, tapara kanya. Ay dumduma ka unay. Anya? Ay wan gayam. Di na ka di kagura. Itimpudnokin ka. Tapay kumakagura ka. Agdudwa ka di pa lang itinaibagak nga ayatan ka Lani. Jetro, apay asyak ti armam. Sa anak ka may karikan kakan iti pamilyayo. Awan adal ko. No siyak ti sika. Kay kayat ko ni Krisa. Anya? Napintas di sekretariam. Natayag, napudaw, naisam, kan naangaw pa'y. May mayat nga iso ti armam, tad nga iso ti may karikan ka. Lani, sikati kayat ko. Kat pangasim, tay kan na ko mati kung taway ko ang mangiparik na king ka, iti ayat ko. Sana ka di pag-angawan lang? Lani, nakasagana ang mangikalay sa king ka, iti anya man ni oras. Jetro, oray man nagpaiso ti ibagbagam. Umana mo nga ta ni mamang mo. Wala ni. Tanuan niya ti pakaragsakan. Kat pakaragsakan mo ti ni mama. O anya, makulon mo kadimot lang to ayat ko. Diyan mo. O sige, saan ka nga apuraan? Ngam sapay na ko ba? Ta iti sumarno a panagsarita ta. Kat addan to kumanbanag to idardarirag ko king ka nga ayat. Sige. Panunutak pa'y anaimbang, Jetro. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sipo na tayo si mangpet ka, saan ka na maununi? Ada ka limang riribok iti panunot mo, balasang ka. Ni Jetro, tatang. Apa na Jetro? Di naklatasar dengan. Idukit naman ang tiayat na kanyak. No, mapanag na kamlakit di anapudnukin ka. Ken no ang damit panagayat mo kan kuana. Sana da ka, sa makinayat ka, anak ko. Pabor kayo ang makiinayatak iti may sabak ng tatang? Awan dakas na. Nulakit di tanapudno ti lalaki ken ka. Itay pa'y ama ikulkuling kayo. Ada ka di problema yo? Ha? Ay awan, Krisa. Apay nga rin kasla nakaununag ti pampanunutin yo. Masapak a rumwat iti opisina yung tulmanan. Ada ka di manin nasisita apapanan nyo, sir? Dada. Adak mo naklatan ng urayawan. Sa dino, sir. Kan apay adidak isurot na panggap ti negosyo ti pagturungan nyo. Didak ka di kasapulan iti papanan nyo? Ano dagiti rumbang pa'y nga sa kasuam dito yung opisina. So adi kan sumurot, Krisa. At tuyan ti pinatimplayo a Diyos, Nana Carlota. Oh, agyaban na, Lani. Sige na, tayo nakituloy ti aglaba. Ah, madamdaman. Agtugaw ka man tagsarsarita ta. Oh, nabang aranak pa yung iminong may tinakalamlami sa Diyos.
Anyo ti pagtungtungan tayo, nana. Nayunak ti sweltom. Uray saan latan, nana. Kontento ako ni ti sweldo. Nagagat ka ngamin, iha. Iswarong banglaan nga ingatok ti sweltom. Nakasaysayat kayo unay kanyak, nana. Kan uray ti anak yo. Imala kada kayo anasayaat. Wala ni. Agla kay samat na baro. Tawan sapay mo't laang ti mga klon kan ko na. Anya? Saan mo't napili, jay anak ko iti panagkunak. Kan sanak mat nga strikta nga inana. Uray sana baknang ti mabirukan na. No lakit di, tais o ti ayatan na. Sanak nga ako nga. Ay, nanay. Naragsak ka si Mang Putla. Wen tatang. Mabalin ka di amamuan, no na ti pakaragsakam, malasang ka. Gaputan ay baga kanyak ni Nana Carlota nga oray nakurapay ti ayaton ni Jetro. Saan ako mantra, tatang? Dahil ngay magana ti pakaragsakam unay. Wen tatang. Gaputa amuyo ka di? Nga idi pay laeng kat. Adamot panagayat ko ka ni Jetro. Anya? Wen tatang. Ngam, mabutangak ang mga klon iti ayat na. Tama nga no kontra ang tinanan. No, nakurapay ti ayaton ni Jetro. Anya nga ron ti plano, itataam mo na saan ako muntra ni Carlota. Nga oray pobre ti ayatan ni Jetro nga anak na. Nakasagana ako na mga klon iti ayat na, tatang. Anya? Nakarubot ka. Sumip nga taniho. Papanampay laang. Inak man nagpasyar ti balasang mama. Asino ti pasyaram? Siyempre, ti babae ngay bagak idikada kayo ngay ayatak mama. Nilani? Uwad mama, bareng magunod kung tinasamit awan na. Sige, saya atam iho. Kat no aklonin ng tayat mo, ikasar mo adagos. Hello, Krisa. Apeng imawag ka, iha. Ada ko madamagag kini boss, nana. Panggap iti pa ikam kamakam na kanya kapapeles. Awagag iti cellphone na nakaupsamot tadi mat-agring. Wrong timing ti awag mo, iha. Awan ita dito'y balay ti anak ko. Anya? Napanan na, nana. Adda personal lalakad na. Igambay intod sa bangpet. Ibagak to ngay mawag ka. Uray isunton ti umawag ka. Alaman nga rod, nana. Kan agyaman nagtipa ng sungbat yung tiawag ko. Bye, nana. Bye. Bye, ibagak to. Siguro kat natingitang mo itan anay baktirik nam kanyak lani. Iso di la mabalin. Ibagamon ti banagan ti daton ko king kang ayat. Jetro, I love you so much, Lani. Iso please, aklunam kumatoy ayat ko. talaga ka di adinak pag-aangawan laeng? Saan ko nakman? No aklunam to ayat ko. Kat kayat ko nga iti kabiitan na panawan. Kat agkasartan. Anya? Talaga? Wala ni. No kasta. Sana kun nga agduado ang mga klon iti ayat mo. I love you too, Jetro. Agyaman ak, Lani. Oo, Lani. Nagalisto ka. Inarangkop nak matadagusan. Ipatanag. Ang mga numakita na tanitatang. Nasiputa kita sa muna ka ni Tisilet na. Natulog siguro. Iso di ka kumaagungan. No iparik na akong tibara, ti arakop ko. Iho. Nagsapa ka na nagriing. Gaputa jak unay nakaturog idirabe, mama. Ta excited ak unay ang mga ipadamag kada kayo, ti resulta tinapanak idirabe. Okat. Anya nga ron ti resulta tinapanam.
Inaklunan nila ni ti ayat ko, mama. Oh, agpaiso. Di ka kanimang rabrabak laang iho? Pudno, mama. Agayan ayat kamin kinilani. No kasta, ibagam to nga ro, te pagsasaritahan tayo, ti panagkalay sa'yo. Wan, mama. Kasaritak to ni tatang na. Apay nga iso ti umana akasaritam. Nilahan ni ti umana akasaritam, may papan iti dayta, no umanugot mo't lang, ang makiasawa kan. Naibagakon. Kat ko nana, nga no iso tinamnamaag. Apag sayaatan me. Nakasagana ang makikalay sa kanyak iti anyaman nga oras. Sigurado kay ti desisyon mo, apa nang ikasaran iti anak ko iti kabitan na panahon, Jetro. Wandata, tayson tumot lang ti pagturungan ti ayan ayat me. Isuadya akong baybayagan nga ikasar ti anak yo. No manugot kayo. Umanugo takbarok. Ta makita mo no, kasano ti kinapursigidom ang mga ayat iti anak ko. Agyaman na, tata. Oh, agmeryenda kayo pa, Jetro. Tasamon to ibaga ka ni tatang tigagaram. Naibagaran kanya at malasang ko. Anya? Kastangag pa'y sumahal. Kat imanugot ni tatang mo, ti panagkalay sa atanton. Biliba ka talaga iti kinapursigidom, Jetro. Kaputa magagaran akon amang idatagking ka, itinadaag nga altara, mahal. Mama, oray kat awan mo't agigi ani family house yo. Di da kami lang iti asawak ti mapanijay. Anya, makisina kayo adagos iti pagnaadan? May mayat, mama. Tapno tumakder kami ti bukod mi asaka. Oh, sige, no iso tinapanunod ti apagsayaatan nyo. Umanugot akiti kayat yo ang mapasamak. Agyaman kami, mama. Diyak ko ba kaya ta makisinada adagos iti pagnaadhan na balayan? Ngam, kaya't nakanumot ti tumakder iti bukod da asaka. Iso nga, imanugot akiti kayat da. Talaga na saysaya at nagbukod la abalayan. Tapno na dapat nga salukag na. Unmat kit diya. Naragsakag. Tanagitan nagta tinagtumpo. Naragsakag kumapay. No baliwan tamot abuklen na di nanasanas nga ayan ayat ta. Anya, oy, Salvador, lakay kan bakitan. Lipata mo day ta na palabas. Kan may sa agapalayantan. Anyakit din day ta mapasamak no kas panghalikan. Agasawa na kiti agabalayan. Oh, Man, madi ano kita. ko ba? Ang damot ang amok nga agabalayan ang nagasawa. Ah, uray pay. Diyak kayat ti kasta, Salvador. Kababain. Aglalokot agabalayan ta. Sir, at dahil may dahil dito yung opisina ng invitation. Dito yun. Basak man? Nay, ti imbitasyon da Michael kin Maricar. Basak man? Krisa, uray si ka? Anakam ida iti kasar? Wan, sir. Do ata ang mga nakiti kasar. At tadaman itan, adi ka makaasawa na kasta. Tabalasan ka pa lang, mga anak ka iti kasar. Kunada, ang masukal ti panagbakit ko abalasang, ti pananganak ko iti kasar. O sige, agkuyog tanto lang arudan. Mabainak sa amot na makikuyog kada kayo kini Ma'am Lani, sir. Sana makaumay to ti asawa. Ta maira nati papan na panagpa-check up iti doktor, ti day tangal daw. So aduatan to ti agkuyog kamapan. Anda ka di sakit ti asawa yo, sir? Maululaw ka no? Ang mga no ang ginawan ti asawa yo, sir. Kastansa. Ta kay kayat na dagiti naal sa mga prutas. Adwa matgayam ni Chris ang mga nakiti kasar, honey. Wanahani, agkalugan kaming tulatan. Sayang. Makaumayak kumamat no saan anayra na ang check up ko ita. Uwan nga ron. Ni Chris, honey. Iso tayo mawawag kanyak. Ang lalaki din na patag ngay bagana. Isong ngay mawag. Sige, isong bata mon.
Kay nakman mangalay ti pagpalam ni Ista. Hello, Krisa? Agyaman ako sinong batang tiawag ko, friend. Ada ka di ibaga, maapay nga imawag ka? Ada, ibagak mitlakan ka. Makikuyog ak to kini Sir Jetro, iti pananganak mi iti kasar. Awan problema kanyak, friend. Tay sumot ti papanan ti asawak. Di, agkuyog kay ton. Awan, friend. Awan kayam. Naistorya kanyak ni Sir, maululaw ka. Iso nga, inkantag pa check up. Wen, friend. Kasla ka na yun naglaladot. Sinyalis hindi tati aginaw, friend. Barang a friend. Ay, anya nga tan aragsak ko no masikuga kon. Nagkuyog gayam da Jetro kan ti sekretariana na pananganak iti kasar balayan. Nabalayan, ngam ko na di anak ko, saan da ka nung agbayag? Taan da ka no pa'y atindaran ti anak ko a meeting. Di magas ti anak ko iti balay sakbay anapan iti doktor. Iso tinakaistorya kanyak. Nagkuyog da Krisa kan ti asawa na. Sana nakadidilaw nagkuyog man dagiti dua a balayan. Tano ada atindaran na seminar ti anak ko, talaga akanayin akakuyog na ni Krisa. Amumi, ngam asawan ni Jetro ti anak ko. Kat na mabalin, jak kayat nga da tumaod adida pag kinaawata. Mabitlaag! Naimbag nga oras yung mama. Si kamot gayam iha. Ala, sumrit ka. Agyaman ak mama. O anya ngay, kumusta ti pa nagpa-check up mo? Positive mama. Ha? Agdadagsan akon. Talaga? At danton apo kumikin ni abalayan? Sapay ko matalalaki, ti mo na nga anak yo. Isumati daw dawat ko mama. Aywan gayam. Awan ka di pa dito iti asawak mama. Ni, awan pa'y mati ha. San pa'y nga imay nito'y balay? Apay, saan pa'y asimangpot manipot iti nanganakan na iti kasar? Saan pa'y mama? Anya, ni kat sumitmatan. Napanan na nga rodan. Tiyan mo kat imay dito yan nagpalabas ti oras dito'y balay yung mama. Iso nga imayak. Jack pa'y nakita di anak ko manipot itay bigat, iha. Sige nga rodan mama. Saan akong ngagbayag? Inak man ija balay da tatang. Amangan no ijay tinagturungan ti asawak. Oh, sige. Amangan nga agpaiso no ijay tinagturugan na. O sige, inak nga rodan mama. Saan ko pa yan nakita ti asawa, msipod itay bigat. Anya, napanan na nga tanga rodan. Awagam tapno maamuam tayan na. Saan nga rod nga agring ti cellphone na tatang? Sa dino nga rodan, tinapnapanan na. Ngun gayam, padasam man nga awagan ni Krisa, akin nakuyog na itay bigat. Bareng amo na ti ayan ti asawa. Hello, Ma'am Lani. Apa niya mawag kayo? Gaputa kayat ko adamagan. No, among no nagturungan ti asawak. Kalpasan ti pa nagkuyog yung anak ikasar itay bigat. Diyak amang no sa dino tinagturturunganin ni Sir, Ma'am. Kalpasan anay tulnog nagdito'y balay mi. Awan ka di tinaybaganakan ka apapanan na pa'y kalpasan ti kasar? Awan mat, Ma'am. Sige nga rodan. Awagak man dagiti ammo ka papagayam ti asawak. Amangan numaysa kadakwada tinapanan na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, mama? Hello, iha. Amom ka din no sa dino ti ayan ni Jetro. Saan pa'y mama? Inawagak pa yan ni Krisa, sekretariana. Kuna naman adina ka no amuti ayan ti asawak. Napnapan na nagarudan. Ganda kiti amom agagayim na inawagam idan. Naawagak kung dagiti daduma, mama. Kuna damat adida pa'y nakitkita ti asawak. Saan mo kanila ta makontak ti cellphone na? Saan nga rod, mama?
Mga doon ang lubat magtati cellphone na, iso asaan mo maawagan. Sige nga rudan, mama. Padasak pa'y nga awagan dagiti daduma agagayam ti asawak. O sige, iha. Bye. Ni man Jomar ti awagak. Barang no idjay tinapanan ti asawak. Ni Jetro, isun tayo mawawag. Hello, honey? Hello, honey. Itayak pa nga dito balay ngam di ka madla sumangpetan. Anya, ada ka ditan? Nabayaga ko na si Mangpet. Ayan mo ka de. Adak dito'y balay da tatang. Kan napanak pa idya balay da mama. Tabirbirukan ka. Kunak na danda ka sa napasamakan ka, honey. Di matpulos agring ti cellphone mo. Pasensya ka na, hani. No, jak na ipakamuking kaadagos tinapanak. Sana mabalin ang mamon na. Tinakadaktakas ng aramit may kinikris. Sa dinok ti kunamitayan anapanam, honey. Nakita kami ti may sakadagiti ka batchmate ko. Kat inawis da kaya balay da. Kat naginom kami. Sumat lang agat arak ka si Mangpat. Wala, hani. Imbag, dadanagsangwan may itay kinikris. Ana imas nga na. Sige nga rod, honey. Inakpay dasaran ka dagiti katulong ti pangrabian tayo. Ay, saanan, hani? Si kalatan ti mangan. Nanganakon. Anya? Pinakanak ti ko nakagayam ko. Iso si kalatan ti makisango kadagiti katulong amangan. Bagbagaam to di anak mo, abalayan. Diyak kaya tapagdandanagan na ti asawa na. Nukas di nga napapanan na. Bayam, sermonak to. Uy, kasaritam tao. Nasaysayat at sikat imang isuro ken kuha na ngam siyak akatugangan na. Wen, kat kasaritam to mo ti anak mo, abalayan. Asan unay nga dandanag, no di man makapagpakada di anak ko. Natural lae nga madanagan, ta asawa na di birbirukan na. Nga makapadakas matkan ko na ti sobra, apa nagdandanag na abalayan. Aglalo, kat masikugan di anak mo, abalayan. Saan ka kadi gagululbod, Jetro? Talaga kadi, anak isinara ka iti maysa ka dagiti bats mo? Idi college ka? Wan mama, tapay ko mga agulbudak kada kayo. Iho, hindi mo lang mo no kasano, ti panagdandanag kan ka di asawam. Idi saan na nga mo no sa dino sulit ilubong ti ayan mo? Masikong paibot nga roon. Bagbagan yung tuman mama. Ni, baliktad. Saan nga iso ti bagbagaak? Tawan mo't madingar aramidan na. Sika, tirumba nga bagbagaak. Naibagak matan kada kayo ti rason mama. Di mo na ulitan, ti sumurot iti no sa dino laditan. No di mo maipakada nga muna iti asawam. Ilo Krisa, apa yung mawag ka? Kaputa, kahit ko amamuan. Kung nakadlaw ti asawa, mga damisteryo nga aramid mo. Awan pagdanagam. Saan to apulos ang makadlaw ti asawa? Nalaingat amang yakar iti alipuspos na. Nasayaan, nawasta. Amom, sapsapulag man ang tibara dagiti arakop kung agag mo, Krisa. Di, mapantan tumanin, iti napananta. Uwan, no adawa yata. Inantumanan, Krisa. Tatang, kaslada pa nagduwadwak kadagiti palawag ti asawak. Idi binirbirok ko no sa dino ti ayan na. Apay nga dwa-dwa ka ako nam. Naksayan ka din, ti panagtalag mo iti asawa. Saan matkit di? Ang panagriknak. Kasla ulpulbudan nak ti asawak. Saan kumaatila pang panunuta may papanit asawa. Tamang ano iso ti pakarakrakan tinapintas alinangin niya o. Nakasasidag pa'y tirikna na iti sekretarya na tatang. Jesus, andan tamaon nga imon mo. Madiday ta. Tayo so ti mangrakrak iti napintas a relasyon yung agasawa. No agari ken ka ti imon. Inakon, Unay ka ti ayam mo ti bangbang lumon, Jetro. magustuam kadimot laang tibang banglok, mahal? Mahal tarupan. Na,
Apay akas ta ti saom. Adda babae man niya. Anya. Oy Lani, apay akas ta ti panagsasaom kanya. Wenno, epekto ka ti dayta ti panagsikog mo. Iso atilay bagbagam. Ne, dakkelan ti tiyan mo ah. Saan mo nga yaw-awan ti saritaan? Adda ka di babaen? Numuna ta inulit ta. Sungbatam ti saludsod ko. Awan babaek. Si kalag ti babaek ngay ayatag. Maawatang. Apay nga rod nga mo matanti agbangbanglo. Saan ka matasigo da kas na no sumrag ka iti opisinam? Dak kayat nga rod nga awan pagilasinan dagiti empleyado no sumungadak. Iso na sursuro kung ti agbangbanglo. Saan nakman nga alilawan, Jetro? Adda babaim, iso ka na yun ti agbangbanglo tunggal sumrag ka iti opisinam. Jetro, mapantato ka di matlangi tinagtulagan ta lugar kalpasan ti trabaho? Itantanta pa ilang Krisa. Anya? Tapay. Makadlawon ti asawak. Anya? Wan, iso nga agpalamiis ta pa ila. Sige. Nung isuti ko lang, at di ka pilitin. Anong, adda na sisita unang ibagakin ka. Anya tayta. Sige baga marutan. Taon pa'y dagiti kakaduwata diti opisina. Awan pagdanagam, ta mabayag da pa nga't merienda iti kantin. Anya nga min ayat ti ibagam. Agdadagsan ako. Sikat ti aman to si Kugko. Anya. Ay, sus. Unay mata na. Apay akas di ka maragsakan. Gaputa tuwa kayon iti asawa ka masikog. Ure, atak ka ba alam mo ti duwang asawa? Dakkel mo ti income mo akas businessman. Anya ka na ya. Kasano ko ma nga agbalin ka nga asawa? E dito ta saan mag-amabalin nga agkasalta? Ure, may kadwa aklang iti biyag mo. Panagrit na kat asawa nakmatan. O sige, di ka madanagan. Suportaan kan to. Rabang na laang. Kan naglagi pa. Di mo ibagbagati uray asino man nga damot anak kuking ka. Tano maamuan ti asawa. Sigurado ang magupad matan ti relasyon ka ato ha. Anya ti bagayo, tanaka umay kayo dito'y balay, mama. Gaputa danay baga kanyak ni abalayan. Iso kayat ka makasarita, iha. Anya ti naibaga ka din ni tatang kada kayo. Kuna na, gimimon ka kano iji asawam. Ha? Naidanon ni tatang day tabanag kada kayo, mama? Wan, iso nga imayat, kayat ko man adamagan, no adakit din. Panggapwa mo, no, mapalpali mo, ama di nga aramid na. Bayat ti panagdanayo ka sa gasawa. Ha? Awan mo't kit di, mama. Anya nga roti ka po, nakagimimon ka. Kapo iti kinasidag unay tirik na iti sekretarya na, mama. Iha, saan mo apagimuna ni Krisa? Di kay payunay agam amoy di iti anak ko, sekretaryanan ni Krisa. Sigo da napasig ti tunggal maysa kadakwada. Jack maawatan nga mintiriknak, mama. Siguro kat agpaysuti ko na ti asawak. Nga, anya? Nga, epekto da ito iti panagsikog ko. Saan at ipanagsikog mo ti mamagrosing iti imon mo, iha? No di ka tinalao sa panagayat mo kan ko ana. Hello, mama. Hello, iho. Nagkasarita ko di asawa, may panggabi ti panagim-imon na. Anya nga runti ko na na. Dinaamag ko, no, at dakit di mapalpaliw na kan ka nga raramida mamade. Anya nga runti yung sumbat na, mama. Awan ka to, ba't? Gaputa awan mo't nga agpaiso, ti madi nga aramida. Ne, siguradom lang, iho. Tiyak kaya't ti may babain ka nagiti na kay kamagam. Wan, mama. Makontento ka kuma, iti may maysa nga asawa. Mama. Uray kadida kayo. Adamot pa nagduwa-duwayo kanya. Saan mo takas na, iho? Ngamtay ko na nga rudan. Di lalaki, nadardaras ama arunan. No, maisungrot iti suliso.
Anya? Oh, apeng ang angutom ti nagsukatak Apollo? Ah, kwa? Amangan ngamin no, ada sa bali nga angot natin sangpet mo. Iso nga inangot ko. Taagat atap ka kadilata, iti awan kaskas ka na. Amo kaya, no ada ilimlimad mo nga aramid mo. Hani, awan ti madingan aramidak. Kantay ko na ako. Siksikalahan ti babae iti biyag ko. Rabang nalaan. Tadandani akong aganak. Rumwarton to'y inauna aputot mo. Ani, kayat ko apasaron wan to adagos. Apaman arumwar ni Junior. Anya? Oy, naglaing kan, mister. Amom ka di narigat ka no, ti aganak? Anya kan aya, di mo patpat yan ti bagbagada. Apay nga Roger may sa ako madrek. No aganak, sang ka sa una iti asawa na, adinan tun kaya ti agsikog. Ngam no makaanakan, di pa agkaradap di anak na, masikog man. Anya? Unay matdaytan? Sobramat? Di ka unay agpatpataray, Jetro. Tama nga no at adi ta makadanon iti papananta no na dawal ka unay ngagpataray. Excited ak una yan ang makadanon tan iti ayuyang tang hotel, sweetheart. Makadanon tantulat ta. So, tanangam lang tagmaneho. Ang aguray ka? Napukaw ka di matlangan, di pa nagduado kang ka ni bakit mo? Ta inawis na ako na papanta iti ayuyang ta lugar. Wan Krisa, napukaw ti imon na, gapo iti panangaliw ko kinkwana. Nalaing ka talaga mang bola niya. Tapat siya kit na alam pa'y tirignak. Nga oray na umuk nga dan asawa. Ay ayatan kayo aduha iti asawa. Kayat nga adda mapukaw kata kayo. Kasanuno dumtong to ti aldaw amamon ti asawa malipliputang. Di ka madanagan, saan to ang mapasamak na ita? Tanalaingak ang mga lilaw iti asawa. Huwag ang kunada. Nga amin anabangsit. Sungaw tulat ta. Anya ka na ya. Isungarod akanayon na kagbangbang no. Tapno saan ang makadlaw ti asawa. Surdo. Ang maguray ka. Anya to ti kayat mo nga ipanagan iti anak ta. Kung ti doktor anang ultrasound kanyak, alalaki ka no ti anak ta. Ti kayat ko anagan to ti ipasngay mo, kat tinagan ko. Anya? Kayat mo asawad. Junior tumot tinagan ti anak ta. Uwan, putno day ta. Iso ti kayat ko anagan to ti anak ta. Huwag ang kunam a junior tumot tinagan ti anak yu iti asawam. Maan ano ko ma? No dua ti pangipatawidak to itinagan ko. Dua da alalaki nga inauna aputot ko. De junior da dua. Oh, nagpaspas ka nagpataray. Di ka madanagan. Nalainga kag maneho. Magagaranak ngamin ang makadanon tan iti paraiso ta. Loko. Kas kantuman langatan na bisina na tigre. Putno day ta. Gaputa na pinpintas ti pamagim ngam ti asawa. Kasanuno madukta alat to ti asawam ti relasyon ta. Dinto mapasamak day ta kunak manan. Basta agan an nadta. At agbalasi wa bakit? Madumpar mo ti bakit Jetro? Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Hello? Sino da ito eh? Ha? Police station? Apay sir, anya di bagayo? Anya, ti asawak? Nadisgrasya? Sa dino nga ro ti ayan ti asawak, sir? Ha? Ada iti may sa pribado nga ospital? Kaya ti asawan. Ada kadua ti asawak, ana disgrasya?
Saan ko amawatan mo apay ang nagkuyog da Krisa kan ti asawak, mama? Putno nga ta ti atap ko. Iha, noan yaman ti atap mo kadag iti doa. Lipaten pa'y lako ba? Ti pan naka-espalda kiti doa. Ti rumbang nga panunutan tayo, iha. Kasta ngagpaiso anak. Pagsaludsudan tayo ilan no makapuot da. Adapay lang ni Krisa iti intensive care unit. Saan pa'y ama sinuno makalasat wano saan? Mama, tatang, ti doktor amang tamtaming ka ni Krisa. Isuy tarumuara ni ti ICU. Sige, siya kung ti agdamag. Noan niya ti kasasaan ti Krisa. Jetro, lumaban ka. Saan ka matay? Ado dagiti kayat ko amalawlawagan. May panggap kada kayo ka ni Krisa. Iso masapol nga agbyag ka. Anak, makapadakas kan ka tinalaw sa linit. Laglagi pa, madandani ka anak. Iso ka nagsangit. Sangwam asititibkar na ti apanubok iti biyag yung agasawa. Masyanak nga minuna iti asawak tatang. Ayun gayam. Anya ti imbaga ti doktor ka ni mama. Kumusta ti kasasad ni Krisa? Ay, Aping agsan na ay kayo tatang. Anya ka din ti kasasad ni Krisa. awanan ni Krisa. Agraman ti sikog na. Anya, natayan ni Krisa. Aguray kayo tatang. Masikog ni Krisa. Wine, sigon iti doktor. Talo ka na bulan ti sikog na. Anya, apay, ada ka din boyfriend ni Krisa. Sino ti ama ti sikog na? Iho, lumaban ka. Saan ka amatay? Saan ka payamatay, iho? Ako na ti doktor. No saan pa lang ang makaput ni Jetro itilas o ti 24 oras manipo dita. Anya, apay adi mo ituroy. Ang mga no saan ka no matamakalasat ti asawa ka, mama. Anya, Diyos ko, tarabayan niyo kumati anak ko. Di ho itulong ka mapukaw, be. Ipagpagapuyo ko ba, iti umadani na panagpas nga, iti asawa na. Jetro, lamanam ni patay. Ado pa'y dagiti kayat mi amalawlawagan. Katsi ka lang ti makasumbat. Iso alumaban ka. Anay ko, anay. Apay iha. Diyan ko, mama. Simakit. Anya. Anay. Mga nagpas ngay ka, iha. Anay ko, mama. Talaga nga ganakaksan. Mabit lang iha. Mga yabak iti doktor. Abalayan, aganak mo't gaya mo nilanay. Huwag nga ron abalayan. Ngam ko na ti doktor, ama si Sarian. Anya, ay una yan na iti apas kasama. Abalayan, si kapay lang timang bantay kin ni Jetro. Takitaak na kiti kasapulan nila ni nga aganak. Oo na balayan. Jetro, agring ka kuman. Aganakan ti asawam. Kasapulan na ka nagtaginam. Nagarangag. Akaslan nangag na ng timbagak. Jetro, aganakan ti asawam. Isong agriin kan. Nagmulagan. Jetro, anak. Tatang. Magsaon. Nalasata mo ni patay, anak. Lalaki ti anak yung kay Jetro, lani. Agyaman ang Diyos ko. Nakita ko matlangan ni anak ko. Mabigsa ka ha. Tapno mo bang to ti anak mo, iha. Uwan, mama. Abalayan. Lanay. Abalayan. Apay. Anya ti damag, takasaunay ti apuram nga masidag. Ay,
Kumusta ti asawak, tatang? Nakalasatan kan patay ti asawam. Nakapuutan ni Jethro. Nakasaritak payag. Oh, Diyos ko, agiaman ak, taninangag mo nagipikar-kararag mi. Kumusta, direk na amiho? Sumaysaya atan, direk nak, mama. Ewan gaya, kumusta ni Krisa? Kwa, iho. Apay, adi kayo makasungbat, mama. Kuna, kumustan, tikadwak ka na disgrasya. Saan mo pala panunutan ni Krisa? Saan ang mabalin adyak panunutan, mama? Taiso tikadwak ka na disgrasya. Kumustan ti sekretarya? Iho, mabit lang mapanak biit iti nurses station. Adalay nakbiit damagan. Mabait lang, mama. Saan ang anang ital talaga? Anya nga tanti ka sa sakot ti Krisa. Tata, mabalin ka di nga iduron niyo ti wheelchair ko. Katipandak iti ayan ti asawak. Kaya't ko ang makasarita ni Jethro. Agpapigsa ka pa ay sakbay akasaritam ti asawam. Ado dagiti kayat ko ang malawlawagan tatang. Iso nga ipandak ko maiti ayan ti asawak. Saan pa nga ita? Madanon to na ita. Agpapigsa ka pa nga umuna sakbay asangwam ti asawam. Agpaiso nga ti atap ko, tata. Nga niya. Nga da relasyon da Krisa, kan ti asawak. Maamuan tayo to. Apaman na makapapigsa kayo ng padpada kan Jethro. Nupod naman bilang ti atap ko. Diyak mapakawan ti asawak, tatang. Lanay. Isinak, nupod no ti atap ko nga iso ti ama ti sikog ni Krisa. Itataduduata ang agsangsango. Kaya't ko asyak. Di umuna pang ibagaam kadagiti palimad mo. Anya palimod akong kunayo, mama. Di ka naglibak. Pudno ka di ti atap ti asawam nga ti relasyon nyo iti sekretaryam. Mama, kunayo itay atiyo kayat apagsaritaan tayo ni Krisa. Ngamita, isumot ti kayat yung apagsaritaan tayo. Iti panagsubliyo dito ayat ko. Gaputa maburburtiyan kami amin. Masikugayam di Krisa. Pudno ka di ti atap ti asawam nga ti relasyon nyo. Sakbay asong batak na ita, asan ang sudyo. Ibaga, ipay ka muna. Noon niya ti kasasaan ni Krisa. Iho. Oh, Apa yan napasin na ay kay mama. Ay, ti kasasaan ni Krisa. natayan ni Krisa. Saan, mama? Apoy, agsangit ka pa. Apoy ti pupusan ni Krisa. Aguri ka. Pudno ka di ti atap mi. Asika ti ama ti sikog ni Krisa. What, mama? Ha? Siyang ti ama at si Kong ni Krisa. Oh, Ang relasyon mi. niya. Anya ti ko nam, Jethro. Ulitan mating baga. Ang da relasyon niyo ka ni Krisa. Lani. Diyak, kaya ito na makita ti anak yung mama. Tumuknot sa dilangit ti gorak kan ko na. Gapoy ti panang lipot na kanyak. Iha, pakawanam ko mati asawam. Ipagpagakumla ko man iti anak yo. Mabiyag ko ti anak ko. Nga uray awan pan narabay ti ama na mama. Pakawan tupay ni Apo Diyos. Datayo laktik din na pinarsuan at isaan. Sana ka Diyos mama. Tapno nalaka ka mamakawan. Ay ayatan na ka ti asawam. Napudno nga ayayatan nak. Saan ko man nagbiro kiti sa bali mama? Mabalin na nasulisuglayan ti ni Krisa. Gapo ti kanayo na panagkuyod ta. Sana day ta ti rason mama. Tauray no umasidag tirik iti manok. No di na kayat atuktukan. Sana man ano tirik. Iha,
Natayan ni Krisa, karaman ti bihag iti sakluro na. Dahil ta kumamal, ti pamkatam ang mamakawan. Kawanan ti kainagaw mo, iti ayat ti asawam. Kaya't ko amarik na naman sakit ti masugat, mama. Oh, Isu nga ora iti kano. Diyak mapakawan ti anak yo. Isina kon. ha. Iyawid na kijabalay tayo, tatang. Diyak kayatan akadan na ni Jetro. Asawam. Sa may sa kasapulan na ka, tadi pa'y unay na imbaga na itisugat na. Saan kon nga asawa ni Jetro, tatang? Anda anak yaw. Kaya't mo nga rin ta dumakkel ngawan amana. Mabiyag ko ni JP, tatang. Di mo Jetro Junior ay tinagan ti anak yaw. Apa ya JP mo tanti ibagbaga managan na. Diyak kayatan atawidan na tinagan ti amana. Tama nga no babairon tumanan ti anak ko, tatang. Kumusta ti panagsarita yung agama apalayaan? Mapakawan na nga tati anak ko. Ado na itim bagbagak. Kaskas niya may sa ti desisyon na. Ijibalay, ti kayat na pagawidan. Anya, nukasta, talaga makisinan iti anak ko. Kaya't nakanumot amarik na ni Jetro ti saem anarik na ti anak ko. Apaya kasti meten, dagiti mapaspasama ka ba na yan? Gapo iti aramid ti anak mo. Narasi ti panagayat na iti anak ko. Agpada kayo. Apay ngiramraman na kabalayan. Saan ka di apod no ti kunak? Narasimot ti ayat mo. Tain ka lang nakmoit kan ayat. Aniya, Anya, di naklata mapakawan ti asawak mo. kasta ti imbaga ni abalayan. Kaya't ko makasarita ti asawak mama. Iso mabalik ka di. Indawin nyo kingkuan ti panagsarita mi. Bayam, padasit na ibaga ti kalikago mo iyo. Barang no mapakawan na kapay. Ito nagsango kayo ni ti asawam. Numayat ang makisarita kanya. Ureg pa rin tumangak iti sangwanan na at umawat iti pamakawan na, mama. Kaya't nakanumot amariknam ti saang ngayon pariknam kan kuana. Ay, ayatag ti asawa, mama. Agraman ti anak mi. Uray, bukaw mo pa itin tiro ang lupo ngay ayatam ti asawam. Kunana, saan na ka mapakawan? Saan ka no amamatikan kay ti anyaman nga ibakam? Kapo, iti pananglipot mo kan kuana. Anya, kaya't nakmanan akasarita ti anak iyo, mama. Uwan iha. Kasaritam ko ma. Kaya't nakakasarita, tabarang kanunong maabukay na tariknam. Kat mapakawan mo matlaan. Nagbalinan abato to'y pusok. Gapo iti pananglipot kanyak janak iyo, mama. Iso adinan namnamaan ang mapakawan ko pa'y. Ipagpagabom ko man iti anak iyo, iha. Tay ko na kun, mama. Kabaalak apadakkalan ti anak ko. Kan, adamat ni tatang ko akaduak amang padakkal kan ko, ana. Ala, no di mo man mapakawan ti anak ko. Sana kayo matlata baybayan, nga gina. Agyaman ak, mama. Agyaman na. Tapinat kang tikid daw kung agsarita talani. Daytoyan ti maudi apa nagsarita ta. Tadi na kadilat ta mapakawan. Ani? Hani tarupam. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na ko ba? No ikat nakit sa bali pa akong damay. Ikarik nga ang malpali wakon. Lading hitak. Ngam, maminsanak laang nagayat. Naaramid mo na. Imposible
Nga di mo tumanan aramidan iti masangwanan nga aldaw. Iso ala ding itak. Talaga nga isinakan. Pagawanan na ka, Lani. Nagparintumang ka iti sangwanan. Tapno mamati ka. Ano po no, ti idadawat ko. Iti pa makawan ken ka. Oray agluha ka pa'y iti dara. Saan kan ama bakawan dyan mo? Lani, ipagpagapong kumay ti anak ta. Napukaw ko ta, Krisa, kunti agbalin ko mga anak ni. Sa kalpasan na, mapukaw kayo mga akila. Inayat na kami adwa ka ni Krisa. Pinaggiddan na kami naglanglangoyan iti ragsak. Iso ala dingitak. Nuagiddan kami matita mapukaw iti biyag mo. Ay, ayatan ka, Lani. Ipatpatag kayo atwa, iti anak ta. Uray anya pa iti ibagbagam. Awan patya ko na sa Jetro. Iswala dingitak no saan kan amayat. Kaya't ko amarik na matisaam nga imparik nam kanya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumaruno ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kadaguro-uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapule masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testimony iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apay nga dul-dulog ka, Benos. Mami, Bum-bumsag ka pa eh. maululaw ako, Mami. Benos! Jack laing pagarok nga intad mo ti amin mo kiniroy. Pagkawanan da ko, Mami. Awagam ti boyfriend mo, kat ibagam ti kasasaad mo. Wan, Mami. Naskan nga itakder na ti daya mo. Kaya't ko asakbay nga ipasngay mo ti anak yo, kat agkalay sa kayon kiniroy. Wan, Mami. Awagak to apama na magkaruwarta dito ospital. Hello? Napangimawag ka? Kaya't ko nga kita ta. Sige, itisigod nga yang ta. Mailiw ka di man ng kanyak? Saan? No di kat itimay sa asikat na restaurant kaya't ko pagkitaan ta. Ada ka di okasyon? Mabayag pa iti anibersaryo ta. Ada na patag-unay nga ibaga. Noan yaman day ta ibagam latan. Iti personal ti kaya't ko pang ibagak ti gagarak. Kaano nga rin kahit mga panagkita ta? Inton bigat. Alas 9 inton bigat iti lugar anang haklunag iti ayat mo. Anya? Venus, ada na pati ka pa panakindon bigat. Napatpatag ti panagkita ta kan panagsarita ta. Namtian niya man alakad mo inton bigat. Lading itak, ngam sana may pospon ti pagnak. Anya? No kan mo, inton Domingo lang ti panagkita ta, kan panagsarita ta. Saan ko na may padomingo pa iti panagsarita ta, Roy? Dahil ko na ako napatag unay ti papanak, ngam ti panagsarita ta. Sa dino nga min ti papa namin ton bigat. Mapanak iti opisina mi. Tasyak ti may samanan anapili da, asumakay iti barko. Anya? Amumot kang kada kami asiman. Ura-ura dati sasakay mi no panaglugan mi. No da kami iti mapili da. Hello, Patrolman Cruz. Apay nga mawag ka? Birthday kinton bigat. Kayat ko. Kadwa kay ko makini Venus agayam mga agselebrar. Anya? Datoy lang ang talotag sa sango. Kaya't na kayo tigayam mo ti agpili.
sa dino restaurant ti panganan tayo. Unay mataki na special min ka ni Venus, patrolman. Kunakmet. Brian, kunang batang kanyag. O sige. Tsak maawagan ni Venus. Iso asik ka tinalagip kong inawagan. Tas ikan tulatan ti mangidanon kan kwa na, okay? O sige, awagak to. Wano saan inaktulatan pa siya ni Jabalayda. Tapno may bagak a personal kan kwa na ti kalikagom mo. Iha, nakaidasaran ti katulong. Umay kanta intan mangan. Maangkailatan, mami. Sana pa mabisin. Masikug ka. Kat makapadakis kan kati saan amangan iti gusto nga oras. Nasakit tinakam ko kiniroy. Tapay. Inawagak ta kahit kung agsarita kami inton bigat. Kat anya ti sugbat na. Saan na kanwa masango, mami? Adda ka no napatpatag apapanan na. Time importante ka di pailang ti papanan na. Ngam ti ibagam kan kwa na agdadagsan ka. Wan, mami. Ako na naamapan iti opisina da. Kaiso ka no tinapili man na sumakay iti barko. Anya? Napintas ngamin ti record na akasiman wenno si Ferrar. Iso napini damanan. Uwan ang nusubakay manin iti barko. Kasano ka nga rudan? Tsak palubusan, mami. Kat kaanon to nga ro ti panagsarita yo? Kunanamot kintong Domingo. Anya? Inton Domingo pailaan? Uwan ka no, taiso ti panakasango na. Sa paila ko mga rod, tagbaliw to ti pangadag na. Inton maamuan nang agdadagsan kan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta kan, Venus? Ha? Jessa, si Kamat Gayam. Umay ka, sumrag ka. Agyam, anak. Agtugaw ka. Agyam, anak manan. Nakapasyar ka, mat friend. Gapot ay nawagan nak ni Patrolman Cruz. Okay. Anya timbaga da Japanese. Birthday na kano inton bigat. Kat ko na. Data ti kayat na akadwa na amang celebrar iti kasangay na. Anya? Apay, saan nga iti stasyon da ti pagpa-blowoutan na? Saan? Kunana, kayat na pribado ti panang celebrar na iti kasangay na. Kat kinid daw na ti panang danggay taken ko ana. Wan angam, Jessa. Di mo ko napayam tikid daw ni Patrolman Cruz. Kat nakasaysaya at unay agayam. Anya ti kunam, Roy. Sumakay kan tumanan iti barko? Uwan bro, siyak ti may sa nagasatan na pili ti kumpanya. Oh, nasayat man. Talaga bumaknang ka no kastalat ta. Kung nagtumat nga min king kay di, may ti siman ngam ti pulis. Amom, saan ang nagbabawi iti pinili ka profesyon ka? Tapakaragsakap ka agserbi iti armada ti pagilyan. Sa bagay, nalaing ka pulis. Barang na iti masungad ngal daw kat si kanton ti hepe iti ili tayo. Sapay ko matapumod ganto ti bagam. Tabarang mapugipog kunto dagiti amin na madagdakdakes dito'y lugar tayo. Oh, Venus, papanam. Ina ko matanda iti kasanga ni Patrolman Cruz, mami. Ijay balayda ti pakaangayan ti selebrasyon wenno estasyon ti pulisya. Iti may sa asikat a restaurant, mami. Kan talo kami lang kada Jessa nga agselebrar. Anya? Kayat ni Patrolman Cruz, a pribado ti pan nakaselebrar ita ti kasangay na. Tapay. Ay, Jackman amukan ko na, mami. Ngala, pagustuhan nyo nga rod kini Jessa. Tada kayo matag kagayaman. Wow! Nagadon, tinorder mo kanan tayo, Brian. At dapat na yung dagito ay. Yore tayo pabiit. Ay na, Brian, ibabawim lang ano niya pa iti inordan mo. Ta sigurado, saan tayo na maibos amin to'y nakadasar iti lamisaan? Dubilang saan tayo man na may boss. Diyawid tayo. Pamungon tayo amin dagito amakan. Anya? Nakababayin mo't agyawid kami tupay kini Jess, ha? Apay ko mga agbayin kayo. Aggagayim tayo.
Iso nga awan rumbang apagdanagan niyo. Wanmat nga min Venus. Madadaan lang dagiti saan tayo amakan. Di iyang bitalangan. O sige, naman tayon. Uray ka dandanimot siguro itanti sa bari pa aputahe. Mangantayan, Venus. Okay. Venus, Mhm. madmadlaw ko akasla VIP kalauna iti gayem ta pulis Wan nga rod, nadlaw ko matday ta. Nangro na itay kargaan na iti makan ti pinggan ko. Kinsan aday ta. Matiltiliwa kita ya pasaray matmatmatan na ka. Anya? Oh, abay, di mo natiliwan ti panang matmatmat na kin kay tay? Nadlaw ko, hangam tiyamo kakit di mo nadlaw. Ay, tilo ko, Brian. Pagil-ilusyonan nagsamutan. Bay amlat ta Kasaritak tuman. Ngano da plano na amangaram kanya kat di nala itulo yan. No di na kaya tamarakrak ti panaggayam mi. Oh, hello bro. Pingin mawag ka. Ada ka di na patangay bagam? Kwan, nadamag ko kasangay mo kami ta, bro. Awan bro, hanggang simple lang ang selebrasyon. Inaklay na awisan. Patay ko man nagsasango. Anya? No kasta, amom nga dadwa ababay nga inawis ko, iti panang celebrar ko iti kasangay ko. Wen, at na kay baga kanyak. Da Jisa kan Venus, dagiti inawis mo iti may sa sikat na panganan. Sorry bro. Saan ka na naawis? May mayat ko man o inawis na. Tapno naragragsak tayo kumapay. Kaya naragsak kumati kasangay mo. Hanggang sa bagay, oray inawis na. Yakla tagay makaumay. Tapay. Nagmalmalumak iti opisina mi. Kapo, iti umadaning manen. Ngaylulugan ko iti parko, bro. Kasta ka di bro? O sige. Good luck bro. Apay, di ka pa'y lamapan maturog, Venus. Rabiin. Diyak pala makaturog, mami. Ay, excited ako na iti panagkita mi kiniro inton bigan. Huwag gayam. Domingon no bigat. Anya nga ti reaksyon na, no ibagak ngagdadagsena kon. Kat iso ti ama ti biyag ngagpitpitik iti saklolok. Sigurado amaragsakan to lakit di iha. Taagbalinton nga ama. Hello, Roy? Pasensya ka nung nalukag ko titulog mo. Sana kami na makaturog. Iso ngay mawagak. Uray siya, sa anak tayo naturog, sweetheart. Anya? Tapay. Gaputasan ka may waksi ti panunot ko. Iso ang atap kanyak ni Ridap. Nagpadatamad gayam. Oras siya, si kalatati ada di panunod ko. Magura ka. Anya kami tip ko naman napatag ni bagam kanya. Kasi tinakunakon, iti personal ti pangibagaakan ka. Naisumat lang isulita. Ura ibagam tatan iti cellphone. May mayat inton agsangot ang ibagak ti amin. Sige. Isulsan ko pa ipakatulugan na ita. Tapas lang ta. Pabuntakim agranada ako nada. Mabaling na pagkakinto. Takinton bigat. Sigurado makigtot kanto iti ibagak inton bigat. Hangam, jak lang amo, numaragsakan kanto, wano saan. Ni Roy, iso day tadimtan. Anya nga tati ibaga na tanasapa nga imay. Hello. Good morning, Giza. Naibaga bigat mo matroy. Itaman pa yan nasapa ka nga imay. Di magasak lang. At ako matamagaking ka. Anya ti damagam? Hindi nagkuyog-kuyog kay ni Venus. Awan ka dit na ibagbaganakin ka, may papanganyak. Ha? Awan mat, apay ka di. Ada ka nung napatin ni baganakanyak. Iso nga kita kami. Anya nga tati ibaga na? Diyak ka roda mo. Diyan mo kita mo. Iso adim magasak tanagdamaga. Ibagam to idigayam mo, tanong kayat na. Agawting tayo. Anya? Sa dino? Pasyaran tayo ti kaluklukot na turist pati ti may sa Dumaya paset ti probinsya tayo.
Kung nadadaydawan ka ng tirinebribo at tao. Wan, isumat ti damag ko. Kan makitkitak pa kadagiti maipopost iti Facebook. Nga inaldaw na ado ti tao ijay. Kahit nasa wen, napintas na dya lugar. Kaya't ko makita. Uray siyak, kayat ko matamadanon day dya lugar. Sige, ibagang tungarod ki ni Venus. Papantayo dya. Kasano warod no di na kayat? Ikarigatam nga lukuyan. Iti kasta, magkapasyar tayo talo. O sige, bayam tay bagak tungarod kan kwa na. Bareng no kayat na. Hi, sweetheart. Oo, apa nga nagkalakmat-latan iti asid mo. Bata may iliwak paningking ka. Ay, loko. Dagito lati ang mama. Sige, agtugaw kantag salita ta. Mapit lang ta, agurder tapay nga muna. Hindi mo kaadwan ti agorda na. Ta saan ako na makapangan? Imposible ba si timakan mo? No, ti paborito maakanan ti order. Ay, jakon kaya ti paborito ko na iti asidaan. Huh? Iti anya aga po. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Anya rodi kahit may itang order. Ay, mura niya kadagita menu. Pwera iti among a paborito. May mas dagiti ni kabarbara apo dahil ha, sweetheart. Di ka unay taamangan mamaltutan ka. Wen, galangalik mo tang laing. Magor ka. Apa ya di mo pa kinuti ti aday ti platom. Ay, awan ganas ko amangan. Naimas di kabarbaro apo dahil ha. Sige makan, subang ka. Saanan, ibusimulatan dagiti amin nga inorder tano ka ba ilam lakit di. Huh? San ka mga? Kunak matadyak kayak ti mangan. Tapay, anya tiga puna. Iso ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya? Apa ya, daka di sakit mo? Awan sakit ko. Apa yung rod, ama di tikaan mo? Gaputa akinawat. Katsikat ti ama. Anya? Masigug ka na. Wan! May sakanton nga ama. Iso adimon patuloyan ti sumakay iti barko. Anya? Ay, sana mabalin. Tapay kumasa na mabanin. Gaputan na patag di trabaho. Napatpatag ka ti trabahom. Ngamda kami iti anak mo. Atun tinaypundar mo. Adamat ang turno mo iti bangko. Ti panagkalay satan ti asikasunta. Sorry. Yakpay ka ti mga asawa. Ano niya? Ado pa ti kahit kong rami din iti kinabaro. Wanangam, kasano kami ngarutan iti anak mo? Di ipas nga mo lata. Sana kayat ni mami nga agpas ngayak abalasang. Iso masapo na sakbaya dumakal ti tiyan ko. Naskan nagkalay satan. Lating itak. Ngamnoan niya timbagak. Iso ti masurat. Kanya. No kasta. Di nakikalay sa. Awan imbaga ka di kakayat ng kalaysa. Yumkit di. Urayam ti panagboluntaryok amang ikasarking ka. Ano kayo ti po? Tinumpana ka. Yamukot na turut ka magsang iti responsibilidad mo kanyak. Saan mo't kaya mo? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Awan kwenta day boyfriend mo, Venus. Dambok kat nakasagana ang mga kalay sa ka. Yan yaman nga oras. Nakataktakrot mo't kaya mamangsango iti responsibilidad na kasama. Awagag to kasaritak itinalapat. Saanin, mami? Saan? Diyak kayat ngagpas ngay kaabalasang. Naskan nga itakdar na tidayaw mo. Tinagkayat nga ikasar, mami. Ngumkit agora yak kano iti panagboluntaryo. Tirik na namang ikasar kanya ka.
No kasta tirantan, kat saan nakakumangarot a ginargaraw? Dahil tinagdag ka na nagbidutak, mami. Tapi nahiluyo sakit tinabarang ayat na. Kasarita to itinalapat. Saan ang mabalin nga iyalang-alang na ti panangikalay sana kan ka? Wanang, mami. Ang mga nupagarupan ng ipilpilit ko tibagikan ko na. Agda rason iya. Gaputa agda tagsan kan. Hello, Brian. Nakaawag ka man? Kaya't ko damagan no naibagamon kini Venus na di nagsaritaan ta. Saan pa? Ijak pa inawagan. Ngam plano ka mapanak tulangin ni Jabalayda. Kaano tong aron ti ipapan mo? Intun malam. Okay. Sige, ikarigatang maroon ka luguyan. Tano kayat na? Mapantoyag pa siya pasyar. Iyawag mo to kanyak no agpaisaganak kadagiti balunan tayo amakan. O sige, Brian. Ikarigatak nga luko yung tigayam ko. Takayat ko makita dahil siya'y alugar. Oh, itaman pa ya pinasyadak iti balayan ti. Gaputa kayat ka makasarita itinalapat. Neng, anya ti pagsaritaan tayo. Panggap ti estado yo iti anak ko. Naibaga na kanun kan kang agdadagsanan. Wan, kata siyempre siyak ti amat isikog na. Siyak mo't lang ti kain ayat na. Bag tabigbigam matlaang asikate aking gapuanan ti biyag ngagpitpitik iti saklolo na. Ngam apay nga rod adi mo kayat nga ikasarte anak ko. Gaputa dandan ya kagluganin iti barko. Nibaga akong kinipinos na ita. Di nakatimbaga ka na kayo. Tanapat patag ka di pailaang ti kinasiman mo. Ngam ti panangitakdar mo ti dayaw ti anak ko. Sayang na palabsik na ito na itad kanya kagundaway. Para mo't lang kada kami iti anak kira ito'y. Kintag balintong anak mi. Kunam idi nga dan urnong mo iti bangko. Kan adumutan ti naipundar mo. Taadda pa yan ginatang mo abalay amabalin yun to apagyanan. Puno na ita. Panagkuna kat nas-nas kan asangwam ita ti responsibilidad mo iti anak ko. Ngam ti kinasiman mo. Lading ita kanti. Ngamjak pa ila kahit ti mga asawa. Aniya? Mayat. Bro, nagasat unay na itong aldaw. Nakapagranata man nandito yung tiyang din ni Beatrice. Wan bro. Kituminom talata. Sakti daya. Sky's the limit. Apay ka di akayat mo ti mabartek. Adang amin mang burburi-buri ti panonot ko. Asino da? Lading idag ngamsan ko amay bagaking ka. Hindi mo kuman untunan uminom talatan. Okay. Naisot ko na, di umiyong talatan. Okay. Sige. Tagay-takit di. Cheers! Apa nakarupangat kasi mangpat, mami? Gaputa saan nakalata kayat nga ikasar ni Roy. Nga uray no siyak pa yan tinapandimanon ije balayta. Nakababa hindi naramid yung mami. Kasladak matlay kamkamat una yan kan kwa na. No mabalin katyak kayat ngagpas ngay kaabalasang iha. So nga intorturod kon tinapan ije balayta. At-adda na nakababain. Temparo pa kada kayo ni Roy. Adinak pala kayat nga ikalaysa. Was-wasa mo, tayan ayat yo iti day Roy. Mami, iti paragkad-kad na panangikalay sa kan ka. Kat saan ko na pagtatakkunan amay kamang iti pamilya tayo. Nakapasyar ka mat, Jess, ha? Gaputa day bagaki sungay maya. Inyawag mo kumalatan iti cellphone. Tadi ka nataktak pa nga imay. Kaya't kung nga rod makatungtong ka iti personal. Pahayan niya ka diti bagam. Ada singasing ni Patrolman Cruz. Anya day ka? No masangom ka no? Agauting tayo. Kaano? Inton Sabado, tayo suti off-duty na. Jak masangoy ti day nga aldaw, friend. Kayat mo ka di? Uray may adjust ti aldaw apa nagpasyar tayo?
Sige, okay. Basta awan ti mayra na pakakumikumak. O sige, bayam. Iawag kong tungarod ka ni Brian. Tanuan niya ti available nga aldaw kan kwa na. Isunto ti bagak kan ka. Barang no awan ton ti mayra na pakakumikumam. Hello, sweetheart. Nakaawag ka man. Mabalin ka din agsarita ta inton Sabado. At na pa panakitiday tangal daw. Inton Domingo. Kita to. Kanya ka diti bagam. Tiyak mabalin nga ibagakan kay ti cellphone. Kaya't ko personal ti pangibagakan ka. Nuan niya mananday tang ibagam latan. Isubot lang iso nagadong arte. Cellphone man, wino personal. Kaya't ko personal. Nga ibagakan ka ti amin, Roy. Sige. Kita. Awagan kanto na masangog intong Domingo. Napataguna ti bagakan ka. Iso adi mo kumayalang alang. Pangaasim. Agsarita ta. Wan, sige. Awagan kanto. Anya? Sana masama ni Venus di pa nagpasyar tayo doon Sabado, Jessa? Gaputada ka no papananay ti day tangal daw. Anya amaten. Adurat tagayam ti pakakumikuman ti gayam mo. Angam, kayat nalatan no, iti sabalingal daw ti panagkukuyog tayo. Magpaiso? Wan, isungan no anya ti available kan kangal daw, kat isunto matibagak kan kwa na. Anya nga tano inton Miyerkules. O, no iso ti available kan kaday tangal daw, di isunto ti yawag ko kan kwa na. Sige. Isunto nga ron ti ibagam nga aldaw pa nagpasyar tayo. No saanan akayat ni Roy ti makisarita kan kay iha. Bay amon. May metmet lang no sang awaswasan mi ti ayan ayat mi mami. Uwan di namat masangon ti makipagkita kan ka. Kitain nanto ka no, awan ti pakakumikuman na inton Domingo. Tay kunakon iha. Saan mo nga ipilit ti makisinarak kan kwa na. Bay amlatan. Apoy nga sangit ka manan. Ay, atak ni Roy. Ay, ayat man ngagpaiso. Ng pagay ayaman na matla ang tayat mo. Iso nga lipatan mo. Mami. Saan ka at sangit? Saan man lang asiksik at disgrasyada? Ang nadamkat di ti bagim, aglalo kat agdadagsan kaan. Hello, Venus. Nakaawag ka man? Saan nga min matuloy ti papanak inton Sabado, Jessa? Iso mabalin tayo kada Brian ti mapanagpasyar. Nagsaya atan no kasta? Iawag kong tungarod ka ni Brian. One friend, takayat ko man magkagaliwaksay. Sigurado ang mabang-aran kay ti papanan tayo. Pagdidin namagan ti kinapintas dayjay a tourist spot. Magpaiso? Masangmat lang ni Venus ti agpasyar inton Sabado, Jessa? Wan, iso ti inyawag na kanyak. Iso nga inyawag kumatkan ka dagos. Ano kasta kat ang pagatangak tungaro din kadagiti agkakaima sa balunan tayo? Talutay ka dilaan? Wen, tapno awan una isturbo iti panagsasarita tayo. Mami, aw-awisan dak na Jessa kan Brian nga ingkam agpasyar inton Sabado. Sa dino iha. Iti kano kaluklukat a tourist spot. Iti dumaya apasit ti probinsya, mami. Sige, mapan ka iha. Tapno makaaliwaksay ka, kan mailiwliwag mo dagiti dagagsan iti barukong mo. Wan, mami. Napiapay ni Brian a pagayam. Tauray pulis kat adalat ta panawon na makilangan kada kayong agagayam na. Wan nga ron, mami. Saan akas lakin ni Roy akanayon abisi? Gapo iti kaado a papapanang na. Wow! Nagpintasan a lugar dito eh. Nagsinaw kan nagdalos ti danon a bumaba. Wen, Venus. Kat dito ita ti agnam number 1 na tourist spot dito, probinsya tayo. Gapo iti kinangayad dito a lugar.
Nagmayat abuyaan ti danom abumaba manipod iti bantay. Nakalamlami ti danom na. Ina, magayayo ang pagtigusan. Umay kayo. Intag tugaw iti dayjay dalumpi na sa bato. Iti sirok ti dakkel arukib ti bantay nga asidag iti pagdisuuran ti danom. Dakailakan ti mapanagtugaw ijay Brian. Venus, inakagtigusan. Hello, Tita Clarita? Kumusta kayo dita? Napintas ka di talaga dita na pananyo, iha? Wan tita, nakagay ngayon ti aglawlaw. Nakaay-ayo hunay abuya. Nasinaw kan nakalamlamis ti danom. Kan berde ti aglawlaw. Tado dagiti dadakkel kay kayo. Sayang, imayag kumamot si Murot. Ay, mayat ko maa, tita. Sana bali, siya tumot tagpapiknik inton maminsan. Tapno, madanon kung tumot day sa lugar. Wan tita. Venus, apay anak ka dadayo latta ti turong dagiti matan. Kumita kay ti dadya bandaw. At dadakila tumatayab anak bata iti dadya asa nga tinagsabo nga kayo. Apay anak sinaay ka iti naunag. Awan. Nakangay-ngayad ti aglawlaw. Ngayon mapay akasla di mo enjoyan dito lugar. At dagiti problema? Ada. Anya dito problema. Mabalin ka di amamuan bareng makatulungak. Pasensyakan. Ngamjak pala mabaling nga ibaga iti ure asino man ti problema. Okay. Saan ka napilitan? Ngayon ito mapanunot mong ibaga. Awagan na lang. Nakasaganak adumngag kang tumulong. No anyaman dahil apagparparikutan. Agyamanat. Brian! Venus! Umay kay agdigusan! Nakalamlamis ti danom! Nagkanas ti agdigos! At dito, ay ayaban natan ni Jessa. Umay ka, mapanta nagdigos. Agyaman na kiti panangawis yung kanya ka nagpa-share, Jessa. Brian? Awan na yaman na Venus. Sapay ko ma, tama ulit naman ang tipa nagpa-share tayo. Mayataklat na Basta lakit di awan mairan na apaka kumikumak. Okay. Kapan ka marudan, Venus? Okay, bye! Bye! Impag tasimangpat kan iha. Apay, mami? Ada ka di bagayo? Takasla pinaspasungadan nyo ti sa sangpat ko. Adda na amo ka bad news apakasak ng unay iha. Anya day ta bad news, mami? Ni Roy, nagpamanilan, ta sumakay kanon iti barko. Timanaw at timanla nagpakada kanyak. Daytat pagkunaam asaan kan anapatag kan kuana. Kasanon kisi kong mami. Sana problema dayta. Taadda ang matakadwam amang tagibin to no may pas nga imunto ti anak yo kineroy. Iti da ito'y ngay naramit na. Ad-adda ngay madayon tirik na kan ko, ana, mami. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Oh, Venus! Apay nga mawag ka? Jessa? Agsangsangit ka di? Kung nagtupay nga agsangsangit ka. Apay, anya ti pagsanginam? Ni Roy. Oh, apay ni Roy. Mabalin ka di nga umay kalangan dito ba na? Kanito nga istorya kan ka ti amin. No kasta, on the way ka nga agpa-Manila, Roy? Juan bro, lumugan ako ni Tibarko. Amo ka din ni Venus dito abanag. Saan ba bro? Kumakot magpakada ka kankwana. Hindi ko makapay lang aga po. Saan kami pa'y magkakasawa? Agpapanpay, bro. Kaya na yat mo ni Venus.
Katrumbang ko mga ibagam kan kuha na ti adayong. O sige bro, malulubatan ti cellphone ko. Bye. Inidop ng ti cellphone na. Kasla sana nagustuhan ti pan nakadakamat ko kini Venus. Anya? Nagpamanila ni Roy, Venus? Wan Jessa, nagpamanila ti man lang nagpakada kanya. Anya ti makagapo nagpamanila? Agsakay ka nun iti barko. Pinanawan ako ni Roy. Na yan ti Siman Anobium? Kumakit nagpakadamat kan ka. Mabutang siguro no igawid ko. Iso adi na nimpakaamo ti ipapanaw na. Anyamat tan ni Roy? Apay ang maladingitan ka una iti adayo na. Boyfriend mo pa'y lamat. Adadak kaya makagapo. No, apay at kayat ko mga umatayo ni Roy. Iso ti pagsangsangitam. One friend. Pero hindi makagapo no apay nga problema kiti ang dama. Apay, ada ka di sanyo nagkinaawatan? Awan mo't kit niya. Nga matudag iti bamba nagkasaan mi apag kasinurutan iti ang dama. Isumat lang asaan ang nagpakadakan ka ti ipapanay dya Manila. Chesa. Panagrik na kat. Di na ko nayayatan ni Roy. Iswa na saysayahat na nga nalipati ko. Anya? Venus, sana kas ka rin at imang lipat. Iti papanaw na asaan ang nagpagpagata. Intahayan ng ti responsibilidad na kada kami. Ha? Kada kami, kunam? Chesa. Agdadagsan akon. Kat ni Roy ti abati si Kugko. Anya? Amo na kading agdadagsan kan? Wan, amunan. Imbagakan ko na. Kanin singasing ko pa'y nagkalay sa kamin. Anya nga ron ti kunana? Saan ka no pa nakasagana? Anya? Kasano ka nga rudan? Dahil tidak kala problema kita, friend. Namasikuga ko hindi na kong pailakayat ngay kasar tinobyo. Anya? Amom ang nagpamanila ni Roy, Brian? Wen, tayo nawaga kiti kalman. Kat ko na nga undawin nagpamanila. Una yun ni Roy. Permi nga gladladingit itatigayam ko gapukan kwa na. Apay ko mamaladigitan unay. Dito tasanda pa mat ngagasawa. Ay na, Brian. Nakadakdak kalita ti problema ni Venus. Gapo iti iya dayo ni Roy anobyo na. Apay nga min apag problemahan na ni Roy. Gapot amom ka di? Agdadagsana ni Venus. Kat ni Roy ti ama. Anya? Angam amo ka din ni Roy ngagdatag si ni Venus, Jessa? Wan, naibaga na kanun kan kwa na. Kan naisingasing na kanupayan ti panagkalaysada. Katanya mo ti sumbat ni Roy kan kuana. Saan kanupayan nakasagana ang mga asawa? Iso akin ay kayat na tilimugan manan iti barko. Kasta ka di? Iti day dya desisyon na. Kas labi na ibayan na matlaang ang tigayam ko. Venus, Jacqueline pagarop. May papanggayam iti relasyon nyo kunwari ti pagproblema amin din nagkukuyog tayo. Tiamo ka tayo ayatan nag-unay iti ni Roy. Saan mat ngayam? Babalawak unay. Tayo tilaksid nga agdatagsan kan. Pimanaw palaing. Isinakwan ni Roy. Rumbang laing. Tatiya dayo na. Bale nagang-angawan na lang tayat mo. Nuamukla ko mga ubaw ti ayat na. Tiyakla ko man inakaklon. Nawapakat ngamin nga dadagiti kaskan ko na apar-paraw pa ti panagayat na. Saan nga iso ti makadadaal ti masakbayan mi tagpalinto nga anak mi? Wen, kan may saan lang ang ni Roy ti lalaki dito'y lubong. Iso asaan mo kumaasira ang tapuson nga agayat. Tadan tumanen mangiruknoy ti ayat na ken ka, Venus.
Venus, adda na patag-unay alakad ko inton bigat. Iso adi ka makuyog ang mapanagpa-check up panggap iti panagdadagsan mo. Sana bali, Mami. Awagat tulatan ni Jessa. Isundo ti kadwa ka mapani si doktor ko. Imbaglakit din dada ni Jessa anaanos agayem mo. Kat sapay la ko mga rod. Tamasango na ti mangkuyog kang kaeha. Awagam to nga rod eh. Wan, Mami. Ang cellphone mo agriri. Apag isun ti umaawag, Mami. Sige, sumbatam nga rod eh. Wan, Mami. Hello, Jessa? Hello, Roy. Oh, anyawat ti madamag, tatangay mawag ka. Bro, imawag ang. Takain ko yung padamagin ka. Naglaylayag kami. Kadagiti kakadwag at tripulante iti cargo vessels. Alim mo ganan mi. Agturong kami iti pagilyan ng Argentina. Sige. Pagananad kayo. Wan bro, awan danag. Nadakkel ti barko mi. Si ka man nanti sigurado, into nagbakasyon ka. Wan bro, kuray nal daw tumanan. Nagparty tayo iti kalding. Nagbakasyon na bro. Oh, nakunam na ita. Awan gayang bro, may sabali akman. Ape, adi mo man lang impagada kini Venus, ti adayom. Bro, sanda ko mapagsaritaan ti may papan ni Tinobiak. Wala nga... Sige bro. Aray, agmani pa rin ti signal to eh. Bye. Inudot ng ti cellphone na. No maipapan kini Venus, saan akayat apagsaritaan mi? Oh, ada ka di magantay mawag ka, Venus? Friend. Mabaling ka di ako yung nakinton bigat ama pa nagpa-check up iti doktor ko. Anya? Iton bigat man ang check up mo? Uwan ko ma. Di mo't masango ni mami iti mangkuyog kanyak. Miso nga sikat tinapanunot ko nga inawagan. Ay na, sorry friend. Ada nasisita ang papanakinton bigat. Anya? Inton maminsan lang ti panangkuyog ko kan ka. Kasta ka di? Okay, friend. Sumapulaklatan iti sa bali. Kasta pa nga rod. Bye. Sino nga tati pagpakuyog ka mapanagpa-check up? Ni Brian di mo awak. Kanya nga tati bagana. Hello, Brian? Anya? Imawag ka kini Jessa? Kat, anya ti magamkan ko na. At pakuyog ako mainton bigat ama pa nagpa-check up. Iti ka di ubigayan ni doktor? Ha? Amo nga iso ti pagpat-check upat? Gapot amo kung magdadagsin ka, Venus. Ket ni Roy ti ama ti sikog mo. Sino ti nakamam? Naistorya ka na ti Jessa. Tana-istoryam ka no ken kuana ti problema. Amom gaya man ti amin. Well, Venus. Ket gapot sana masangon ni Jessa ti mangkuyog ken kentong bigat. Siyak ti mangkuyog ken ka. Anya? Anya? Sikat imang kuyog ko ni Venus ang mapanagpa-check up inton bigat, Brian? Wan Jessa, di yumot ngamin masango ako yugan ka ni Tita Clarita. Ore ka, day off ko intong bigat. O sige. Mayatlat na no sikat imang kuyog. Total kat agayem kayo mat. Saan la pagayam ti pangibilang akin ko na Jessa? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan iti dayta sa patrolman cruise? Ibagakin ka tipod na. Ngayon panasim, di mo ko maibagbagay ti sa bali. Ha? Anya ti pudno, Brian? Hindi pailangan kat. At dan na muli apanagayat ko kini Venus. Anya? Isumat lang nga nakas asidagunay tiriknam kan kwa na. Wan Jessa. Ay ayatag tigayam mo. Ay ayatam kadipay lang? Nga oray amumon nga agdadagsan? Kat ni Roy ti ama? Awan question kanyak ti agdama sa saada ni Venus.
Nakasagaan ako tumakder nga ama itipas ngay na amaladaga. Nulakit maatlon na ti ayat ko. Anya, ni Brian ti kadwam amapan iti Dr. Inton bigat iha. Wan, mami. Saan ka no amasango ni Jessa iti mangkuyog kanya? Ay, imbaglakit din ta nakasaysaya at unay dahil pulis agayam mo iha. Wan nga rot, mami. Talaga nga yung pakapsat ng tibagi na kanya. Awan ka di pa iti ammom a girlfriend na? Awan, mami. Hangam apa na damag yun ta kanya. Gaputa, mga nadaagi mon iti panagkuyog yun itong bigat. Sakay nga gawit ta. Dumagas ta pa amapan mangan iti ayuyang iti restaurant ni Roy. Saanin, Brian? Agdiritso tan nga gawit. Mabisina kon. Dumagas ta pa mangan. Sige man lang yan. Aguray ka man? Apay ngayon baga masikat ti ama to'y sikob ko. Itay nagdamag ti doktor. Gaputa dya kaya't amapainan ka. So ngayon magaklata na siya ti ama ti sikob mo. Uwan ang, Brian. Saan mo kumana kwestiyonan ti panagpamarang ko itay nga agayan ayat ta? Tama ibabain ka. Numamon ti sa bali nga intarayan na katinobyo. Agyaman akyan ka ha. Nakasaysayat ka mo ni agayam. Yatitin ka na meeting mo. Ha? Awan. Awan, Venus. Apingin sardang mumutan tilugan ta, Brian. Gaputa na kadanon tan itikon ko na ka restaurant. Sige, bumabatan. Mangantan di ta restaurant, Venus. Hello, Jessa. Apay nga mawag ka? Ada kayo ka din dita balayo, tita? Sa anak pa'y anak kaawid. Apay ka di? Damagat ko man na nakasangpultan ni Venus. Siguro kat awan pa'y ije balay. Tiday ito nga oras iha. Apay ka di? Ada ko maibagak kwa na, tita. Ang sana bale. Da kayo latan di pang ibagaak. Anya ka di day ta iha. Sige, ibagamon. Si didang ngagakan ka. Da kayo latan ti umuna pang ibagaak itinaamuak ka ni Brian, tita. Ha? Anya tinaamuam kini Patrolman Cruz iha. Sigurado ang mas daaw kayo no maamuan niyo, tita. Anya nga min day ta? Kuna ni Brian, nabayagan nga na panagayat na iti anak yo. Anya? Isumot la ang anak ka sa isaya at unay iti anak ko. Ang numaamuan na nga agdadagsan. Kat sigurado nga agbaliw tirignana kini Venus. Saan, tita? Taamunan nga agdadagsan ni Venus. Anya? Asino tinakaamuan na? Syakti mo na kay bagakan kwa na, tita. Tadyak mat-amo nga idi payla nga dagayang panaggusto na ka ni Venus. Anya nga runti ko na iti panagdadagsan ng ti anak ko. Kunana, saan ka no a question ti panagdadagsan ni Venus, tita? Numayat na ni Brian, nakasagana ka no at tumakdar apan nakaama di anak na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aday ta, nakapalpatan. Agawit tan, Brian? Mabit lang, Venus. Saan ka pa tumakder? At dapat ibagak. Ano day ta? Apay ka sa tipa ng kitam kanyak, ha? Naku namita yung isina mo ni Roy. Gaputa saan na nga itakder ti dayaw mo? Wan, Brian. Nakasagana ako namang lipat kan kuanan. Tanapat patagja kinasiman na. Ngam iti siyak. No kasta, mabalin ka din nga. Nga niya. Apay di mo ituloy. Aday putukan ka.
Ket sapay kumata di nakagura. Anya ti ipod num aya. Sige bagamon, pagawid tan. Amom ka di. Nabayagan nga ay ayatan ka. Pakawanan na ko ma. No pakabasulat man timpod mo ka. Iti pa nang ibagang mainsinang niray. Naikanak iti turada ng ipod no. Iti nabayagan ang marikrik na ka. Amom ka di pagbagam, patrolman Cruz. Agkatagsanak. Kat miroy ti amati si Kuko. Amok. Ngem saan at agdama akasasaad mo ti pagrukudak nga gayat. No di ka ti ikis ti posok ti sursurunek. I love you so much. Venus. Ti imak, di mo patpatan, Brian. Kayat ko amarik ng tibara dagiti dakulak ko. Tabaring malunag tayat mo. Kaslo tsak mamati iti ipagpagam. Nakasagana ka mangikalay sa akin kaitanyaman nga oras. No at lunim to ayat ko. Kaya't nakasagana ka tumakder akas ama. Iti ipasngay mo amaladaga. Brian. Pangasim. Ikanak ko maitigundaway ang mga iparik na itinadarisay nga ayat ko. Mabalin ka di adi nakapuraan. Kaya't ko pa'y nga adalan kan tingitingan ana imbag ti jajayam nga ayat. Sige. Ikan ka iti umno apanawan amang panunat. Iti irukrok na ko kan ka nga ayat. Kaya't sapay la kuma. Maayat nakto iti ka maudyanan. Venus. Hello, Roy. Nakaawag ka man? Kumusta kan? Okay, aklahan. Kat ni Venus sa kayo mo. Kumusta ka tan? Di mo ka di pa inawagan? Sipod limugan kay ti barko? Yakan ngawagan. Tabay? Kasuron ko ti siyang kay pagkanang ikasal kon. Apay ang masuron ka? Adda rason no apay nga idarirag na kan kadayta. Gaputa addanton anak yo. Yes ha. Sa anak pa nakasagana ng agpamilya. Apay nga ron aginaraw mo no di mo pa'y lamatakdaran ti agpamilya. Pangasin. Isardin ka pagsalitaan na ita. Inawagan ka. Takay ko lang nga kumustahan. Dakayo. Sige. Bayam tay bagak to ka ni Venus ngay mawag ka. Agyaman na. Itanon mong tulatan di pa kumusta kin ko na. O sige. Ibagak to ka ni Venus. Apay anak adayuman ng tinakaiturungan dagiti matam. Ni kadiroy ti pampanunutem. Saan, Mami? Ten inutan ang liliwag ko ti antayo ni Roy. Asino nga ro ti pakaburiburam. Ni Brian. Apay ni Brian iha. Impod no na ngamin anabayag kaya man nga adda panagayat na kanyak, Mami. Anya, no kasta, amumot nga agayat ken ka ni Brian. Ha? Amo yun, Mami? Gaputa na istorya kanyak ni Jess sa agayem mo. Tanay baga kano ni Brian ken kwa na ngay ayaten na ka. Nakasagana ka no amang ikalay sa kanyak, Mami. Nakasagana itinyaman nga oras no aklonat ti ayat na. Panagkunaket, ad-adda ang mapagtalkan ti ayat ni Brian ngam ni Roy. Day tamat ti kunak, Mami. Taoray na muna agdadagsana kon. Aniroy ti amati si Kuko. Kat nakasagana lata amang itakder iti dayaw ko. Imawag kan ni Roy, Jessa. Wen, kat pakpakumusta na ni Venus. Si Kapay lang tinangidalanan na iti panang kumusta na kini Venus. Gaputa di na kano kayat nga awagan ni Venus. Iti anya gapo. Kasuron na kano ti sangkay baga idikan kwa na ni Venus a panagkalay sa dakuman. Talaga atakrot na di Roy. Nagayayaman na lang ti ayat ni Venus. Ay, no apay kat ngamin nga dadag iti lalaki akas kan kwa na.
Nukas kumakan ka amin alalaki. Tapno awanan ti babae amasaktan ti riknana. Sayang. Nusakla ko matin muna anak kasirpat ka ni Venus. Kat inaklon na ti ayat ko. Pulos adjakon paluspusan. Talaga ka di nagasagana ka amangi kasarlat ta itigayim ko? Numayat na ka? Well, Jessa. Ibagam tungarudan na, ti ok pa mapanagayat mo kan kwa na. Naibagakon. Anya? Tilangan pangadang na ti urayat. Nakaumay ka, mat friend. Gaputa at dabilin arbang nalaang nga idanon ko, Venus, iso ngay mayak. Anya day tabilin, kan? Asino tinangbilin kan ka? Ni Roy, inawagan nak idi na minsan ngal daw. Kat binilin nak nga umay mangidanon ti panang pakumusta na kan ka. Anya? Sikat tinangidalanan na, iti panang kumusta na kanya. Ay na, di na paila inyawag, tapno di ka nataktak. Saan na kanwa kayat ti makisarita kan ka? Iti anya aga po. Masuron kanu kan ka, gapo iti panangidardarirag mo idi iti panagkalay sayon. Ti ayop. Talaga kit di adinak kayat atakderan. Saan lang nga iso ti lalaki ang mabaling ko nga ayatan, Chesa? Anya? Imbaga ni Roy masursuron kan ka. Gaputi panangidarirag mo idikan kwa na ti kasar iha. Wan, mami. Kasta timpulong kanyak ni Chesa. Ti awanan pa in alalaki. Iti dayjeng indanon kanyak ni Chesa. Ison amis mo tinangisuro iti puso tapno tiyakon ayatan pay. Tapno malipatakon. Anya? Mami, kayat ko nga aklonan ton ti panagayat ni Brian iti kabiitan a panawan. Oh, Brian! Nadanunan ka mat dito'y jewelry shop. Imay ka mat kimatang iti alahas mo? Di matangak. Ang amin saan na para kanyak ti ginatang ko. Ha? Sino nga rup tiyakin ko kwa iti ginatang mo nga alahas? Iso ka di na ito sing-sing nga igam mo ti ginatang mo? Wen. Wow! Nagpintas! Nagbato iti brilyante. Sigurado nang ina dayta. Talaga nang ina. Sino nga iti pang tadam iti dayta? Siyempre. Para iti babae nga ay ayat at unay. Ni Venus? Nasa umon, Jessa. Naggasatan ti gayem ko? Nagasat para ken ka. Ngayon para ken kwa na. Kat malas. Gapo iti panang baybay aken kwa na ni Roy. Brian, oray binaybayan ni Roy. Adda kamat nga gay ayat lataken ko na? Ay na, nakapapal ni Venus. Sapay la ko ma. Tayo iti panang pasyat ko kan kwa na jebalay din ton rabi eh. Aklunan nanto ayat ko, Jessa. Una yan ni Manang Ninda. Una na kawalwalis na ang adungat pay na ang titapo ka maiwalis ko. Iha! Kawalwalis itay ti katulong. Nga maapay nga gwalwalis ka manan. Nakarugrugit matlata mami. Kan nakataptapok man dagiti lamisaan kas kadatugaw. Iso kapilitan nga inulit ko dagiti inobra ni Manang Ninda. Adda ka di amom nga umayasa nga ili. Iso apalalo ti managdaldalos mo. Ha? Ay, kwa mami. Oh, apay adi ka makasungbat. Adda ka di amom nga umayasa nga ili, iha. Adda mami, tay niya, wag na itay kanya. Sino ti umay? Ni Brian. Kuna na nga umagpasyar inton rabi mami. Anya? Sungag daldalusak man ta nakababain no nakataptapok titi balay. Kat, adda ka din desisyon mo iti idardarinag na kan kang ayat, iha? Addan, mami. Mabalin ka di nga maamuak? Mami. Anya nga rod, ti desisyon mo? Aklo na kon ti ayat na kanya. Anya? Good decision. Sa anak ako montra, iha.
Agyaman ak, mami. Sapay la ko ma, ta iti panangaklon mo ti ayat ni Brian. Kat agluniten amamimpinsan ti sugat nga impaaykan kanirot. Hello, Roy. Apay nga mawag ka? Nakasaritam ka din ni Venus. Napakumustam ka di matlaan. Wan, inkarigatak tinapan ija balayda. Tapno may danon ko lang ti pakumustam kan ko ana. Anya ti ko na. Nakapungtot, idi imbaga ka masursuron ka kan ko ana. Gapo iti panangidardarirag na kan ka idi ngagkalay sa kayon. Anya? Apay kami danon nung pailangking ko na red tanging bagak. Ay, syempre. Idanon ko lang ta, tadyak kayat nga dahil limlimad ko itigayim ko. Una yan. Itiyan adaman ang tigura na kanya. No kastaman bilang, si kamat lang ti mga aramid iti pagrorodan na ken ka, Roy. Hello, Jessa. Nakaawag ka man? Kapunta dahil bagakan ka, friend. Ngamjak lang, amo na maragsakan ka, wano saan? Ano dayta? Ni Brian. Plano nati umay mangpasyar kan kainton rabii. Amo kun, friend. Tanyawag na kanyak. Anya? Kunak man no saan mo pa'y nga mo? Angam, sigurado nga dati mo pa'y amo amabalin apakaragsakam into no umay titabalay yun ni Brian. Ha? Anya dayta, Jessa? Secret. Orayam latan ni Brian. Sika talaga. Pasikri-sikret ka pa ya. Mabalin ka di. Ibagamon na niya dayta. Ladingit at Venus. Angam jak mabalin nga ibagakad ka. Nasaysayat matlaang no ni Brian ti umuna apakaamuam. Iti kung kunak amabalin apakaragsagam to. Ani ha? Madlawan ti tiyan ko. Saan nga tao ma-discourage ni Brian iti kasto yung itsura? Wangayam. Anya nga ta jimbaga ni Jessa mapalan apakaragsaka kinton umay ni Brian? Venus, apay ati ka makatal na. Kin kasla nakaun-un nagtipampanunutam. Kwa mami. Mabagburtsahanak namin jimbaga ni Jessa itay nagsarita kami iti cellphone. Anya ti imbaga na. Naku nana, nga iti umay panang pasyar kanyak ni Brian. Kat posible nga danto ka no pakaragsakak unay, mami. Anya nga taiha. Tsak nga rod mo. So adam damagag itay kini Jessa. Kam di na matlatakayat nga ibaga. Panagkunak iha, ket ni Brian to ti masurpresa inton agsarita kayo. Gapo iti plano mo na panangaklunen iti ayat na. Iti plano kon apanangaklon kini Brian, mami. Iniinot matlaangan ni agmagadag iti matak. Gapo tilwa iti latang ni Saam. Sigurado lakit yan ni Brian, daytan. Mabit lang! Umayan! Ada akong Venus. Kung nagtupay asikan. Sige, sobra ka, Brian. Agyaman ak. Agtugaw ka. Agyaman ak. Ita. Anyat gagaram. Imayat kayat ko adamagen. Noon yan tibanag ti ayat ko, Venus. Ha? Kuha. Maaklon mo kadimot lang ti idardarirag kong ayat. Saan to nga tangagpaliw ti panagayat mo? Inton ipas ngay kunton ti anak mi kiniroy. Ikarikan ka. Saan to ngagbaliw ti nadarisay a panagayat ko? Tay ko nakon. Saan at tinapalabas mo ti pangrukudak na agayat? Nukas na? Saan akong nagwadwa? Aklo no kan ti panagayat mo, Brian. Nukas na. Ay ayatan nagmatlang, Venus. Wen, si kan ti agtagik kwa dito'y pusok.
iti ka maudyanan na. Nasapdal ko matlangin ti ayat mo. Venus, I love you so much. Naguray ka. Di nakarakupan ta mga makita na ta ni Mami. Nasaysaya at pa'y numakita na ta. Tabaring pagkasarin na tan adagos. Aniya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inaklon mo ti ayat ni Brian? One friend. Ala, kasano nga ro ti si manaноbyom? Siyempre, sana nga iso tagtagikway ti puso. Wanangam, awan pa'y formal a panagsinayo. Pasol na tadi na kay ti makisarita kanyak nga ora iti cellphone laang. Kasano nga rudan no namnamaan nakalatan ni Roy? Pinadas ko man ang apinaringan ti cellphone na. Ngam di nalata kaya tasumbatan. Una yan? Si kantulatan ti mangibagang ensina kon. Anya? Apay asyak? Di nakmod kaya takasarita. O di si kantulaangan. Si kantulatan ti mangidanon kan kuana nga addan sa bali anobyo. Amoyo, Mami? Gapoy di pa nangaklon kon kini Brian. Limawag manan ti lubong ko. Sapay la ko matag na nayon anaranyag ti lupong mo. Iti sidong ni Brian iya. Kunana nga umaydan to kanon makisarita, Mami. Anya? Apay kayat na kan nga ikasaradagos? Iso ti kunana. Tamabotan ka no asublyanak ni Roy. Sa bagay, ada saksak bayan ni Brian. Kat, anya nga ron ti desisyon mo? No iso ti pagtalnahan ti panunot na. Makikalay sa akon kan kuana, Mami. No kastakit awan nga ron ti parikot. Siya ang nugo takmat no kayat yun tagkalay sa. Hello, Jason. Nakawag ka man. Kapot adanas ken unay amamwam. May papan ken ni Venus a girlfriend mo. Ne, anyan nas ka na mamuak ako na. Adan sa baling agtagikway ti puso na. Anya ti kahit mo asakan? Insukat na kan ni Venus. Kat ko na nang aglinipat kayon. Diyak kahit dagita nga angaw mo kanyak, Jesa. Nang runa, tagdadag sa ni Venus. Sa anak nga gang angaw, Roy. Pudno ti ibagbagak. Ta sino kumati nang isukatan niya kanyak? Ti matalag unay agayem mo a pulis. Ni Patrolman Brian Cruz. Saan? Hello, Roy? Itaman pa ngay mawag ka? Gapo, tadakayat ko ang malawlawagan. Sapay lakma. Tadi nakpaglibakan. No nyaman day ta, ibagamon, tapag saritaan ta. Agpaiso ka di tinaydanon kanyak ng Jesa kayo mo. Ngayon sukat na ko niti sa pali. Ha? Kwa? Pudno ka di ngayon sukat na kini Brian. Juan? Pudno day ta. Saan? Ayop ka. Palangkantis kami kaya? Sikat yakin basol no apay ang nagayatak iti sa bali. Iso ati mo ibagbagat kasta kanyak. Tadi ka kadag pampanunon. Para matlaan kumada ito'y kadatayo iti pas ngay mong anak ta. Iso tiga po na. Asim makayak manin iti barko. Saan lang akwarta tinapatigroy? Tandaan nam day ta. Narukop kayam ti ayat mo. Ngam sa anak mo man hugot. Abas talatan agsina ta. Awanan ti maramidam. Tadda kay ti barko yo. Makikalay sa akton kin ni Brian. Hello, bro. Apeng imawag ka? Bro tarupam. Ulag. Karasan. Ne. Apa akas tamot ti bagbagam kanyak, bro. Kaputa mo kung ti panangagaw mo kanyak iti nobyak. Namumla ko ma. No kasano ti panagladingit kan panagsagaba idi ni Venus. Iti panang baybayam kan kuana. Saan ko abinaybayan kan jak insina? Ta saan ka di panagbay akan panangisina ti inaramid mo? Di ka pinagpakada kan kuana. Ayop ka. Jak ipalubos ang maagaw mo tinobyak. Roy, saan mo ang nobya ni Venus? Ta siya kung ti ay-ayatan na. Ikasar kunton.
Di mo patpatasan ng kasar. No di mo kayat nga dadta ka sa mapasamak. Pangpangtaan na kasta ka di. Nalipatam sa matan amay sa ka pulis. Oray pulis ka! Sanak ang mabutang. Aramidem ti kayat mong aramiden. Ngem di nak malapdan ang mangikasar kini Venus. Nagipangta ni Roy nga dadakas ama pasamak no ikasar mo ti anak ko, Brian. Wen tita. Ngem jak mabutan kini Roy. Mami ko namlatan kanya. Tagkasar kay tumutan kini Venus. Agyaman ha. Mami. Kastaman ti kunak. May mayaten ti mami nga awag mo kanya. Ngam ti tita. Sa bagay, uray nagpangta ni Roy. Kat amok ang masalak nibam ti anak ko. Ikarit, mami. Nakasagana ka mangipusta iti biyag ko para iti anak yo. Roy, no anyaman ti pampanunutom nga aramiden kontra kada Brian ken Venus. San mo langan nga itultuloy? Tamangan no si kantulaang ti agbabawi. Hindi ako maawat sa bali di pagtungpalan ni Venus, Jessa. Apay nga rod akas laawan laang ken ka, idi gumawgawawan ni Venus iti panakaawat mo. Pakasagnan iti inawan na nga anak yo. Jessa, Di mo babalawin ni Venus. No naaramid naman ti mangisukat ken ka. Gapo iti kaawan marik na na panangipatag kan panangisakit mo ken kuana. Ay, agyaman nak. Nalpas matlangan ti amin para iti panagkalay sata. Makaangas sakitan iti nalukay. Ora siya, Venus. Dandanin awagan ka iti Mrs. Venus Cruz. Dakailan ti tiyan ko, Brian. Dinak nung atay bain ka dagiti dumaray iti kalay sata. Taapay ko magaibain ka. Gaputa mo daasan asika ti ama ti si Kuko. Pulos adi kanto ibayin Venus. Kan uray anyapay ti sawan kanyak dagiti tao. Awan bibiyang da. Tinapatag. Ay ayatan ka unay-unay. I will keep you. You'll be safe forever and Nagsakit ti tiyan ko. Brian! Naganakaksan! Brian! Venus! Apay? Pagkanak ka kanina? Naganakaksan! Iba na kay hospital! Mabiglaan. Ibagapit ka ni mami. Panawan ka pa eh. Narasama! May saan alung po alalaki timpas ngay mo amaladaga iha. Kan kaingas unay ni... Oh. Apay adiyo ituloy. Nawa sino ti kaingas ti anak ni Venus, mami? Sorry iho. Ti amok no adda ka payla di taruan. Brian, maawat mo ka di matlanga kas anak timpas ngay ko. Imbagakin kay din Venus. Apaman ang may pasngay mo ti anak mo. Siyak ti tumakder ka sa mana. Nga oray sana siyak ti nagtaudan na. Agyaman na. Nakasaysayaan ka unay. Gaputa ayayatan ka unay-unay, Venus. May saan along po alalaki ti anak yo ni Venus, Roy. kahit ko unay na makita tinak ko. Uray kayat mo makita, at dayo ka mat. Nakasanglat ti barko may dito Indonesia. Naibaga kiti officer mi. At ito yakon nga grupat nga agawid dita Pilipinas. Anya? Agawid kan, Roy? Wen, napasangpot kong tirorayang amang sukat kanyag dito barko apag trabahwak. Amo ka din ni Venus nga agawid kan dito'y Pilipinas? Saan pa'y? Ngamrantak nga yawag to kang kuwana. Kaya't nakapay nga takasarita ni Venus? Awagag to. Kidawag nga ipakita na kanyak ti anak mi. Roy? Hello, Roy? Apay ngay mawag ka. Gaputa kahit ko ako mustaan ti anak ta, Venus. Awan ti anak mo kanya. Di mo ipaidam kanyak.
tadakar balaking kuanak kasama. Naglaing kan amang ibagay ti kasta. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan da ka. Venus, Ladingitan. Ngamtsak kayat nga ipakita kan ka ti anak ta. di mo ipaitam kanyak ti anak ta. No di mo kahit nga alagi ti sidong ko. Naglaing kan no maaramid mo day taroy. Siya na. Kan maladaga pay laang ti anak ta. Awan karbangam amangalakan kuana iti poder ko. Maawatam? Mabalin ka di, Roy. Di na kami singaan iti asawa. Ang sakit na tinakam ko, iti pa nakasasawa yo. Iso atyak pulos pagtal na bentipyak yo. Apa mo na makaawit ak tita Pilipinas. Saan ka akabutan, Roy? Laglagi pa mamaysa ka, pulis. Uray pa'y pulis ka. Di ka atrasan. Napukaw ka din na namin pinsan ti panagpagayam ta. Sikat din ang rakrak iti panagpagayam ta. Traitor ka, ulag. Sumarding kan. No kayat mo tinsayaat. Di mo kumagamdan ti agpakita ka na kami. Di ko na mabudingak. Uray da paltog mo. Uray anya ti pagbagang. Umayak tulat ta di tapalayo. Kayat ko ang makita ti anak mi iti asawa. Paston! Ti awan ang bain aroy. Sakit din ti butbut nga na. Ibagam tuman ken ni Roy Jessa. Di nanriribukan ti anak. Imbagak itinday taken ko ana tita. Anya nga rod ti sungbat na. Kunana nasakit unay tinakam na ti panaki asawa ni Venus ken ni Brian. Katapaman kano asumangpat dito'y Pilipinas. Kasarita nanto kano ana imbag ti anak yo. Sir Berkwensa. Awanan ti karbagan na Apolos ken ni Venus. Tasabalin ti agtagikwaken ko ana. Dayta ti sana maklo ni Roy tita. Tamis mo kano ana singad agayem na tinangulag kan ko ana. Pason na metlaeng no apay nga imbawing ni Venus ti regnana iti sabali. Isumat ti kunak ka ni Roy dayta tita. Ngam ko nana. Di na kano maawat asaan nga iso ti nakaasawa ka ni Venus. Venus. Amo ni Junior ti kumarayo. Wan nga rod. Naglaing tulakit din tong dumakkel. Kastamat ana sa lagisag to. Gapo iti panang busog taken kuana iti ayat. Kayat kong intun dumakkel. Surutin nanto titugot ko. Anya? Kayat mo nga agpulis tumat ti anak ta? Siyempre. Tabarang isunto ti agbalin a Colonel wano General. Nalayog unay dahit ang harapaap mo para iti anak ta. Venus, saan adagas ti agarapaap? Anya ti ammom. No kumaysunto nga agbalin a General ti anak ta. Oh. Mabuto nga ton samot nga agbalin to a pulis ti anak ta. Amumutan. Ado dagiti managdakdakas ka dagito'y apanawan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta, Jessa? Ha? Roy? Addakan? Juan, di na ka di pastrakan. Magtanganan to'y imak ka ng bit-bit iti ipasarapokin ka. Sige, sumra ka, Roy. Yawan na. Amo ka din ni Venus ang nakasangpat kan? Saan pa? Kumakat idyo balay dati nagdiretso nga, saan nga dito eh? Jessa, awatan ti pasarapok. Kan mabaling ka ti tagtugaw? Sige, Roy. Agtugaw ka. Agyaman nak. Dito'y ti pinilik ang nagdiretsuan. Tagpakoyo kaking ka mapanigi balay da. Anya? Agpakuyog ka kanyak. Roy, may mayat no si kalatan ti mapan. Amang ano kagura naktigayam ko no kuyugan ka. Gayim mo ni Venus. Gayim nakmet. Di na ko mapaahin iti kiddaw ko king ka. Uwan ang
Mga no makigtot lakat din ni Venus. No, apanta. Anyang arti kahit mga ramidak. Anya nga tano. Awagam nga rod nga umuna. Kat ipakaam mo nga dakan dito'y Pilipinas. May mayat sa no si katimang ipakamok yung kuwana. Nga akon dito Pilipinas. Sige, bayam tawagak nga rod. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarulo ngayon kami patangatang. O, Jessa, nakaawag ka man? Kaputa danas kan unay ama-amuam, friend. Anya dayta? Ni Roy, tisigod akayan ayat mo. Addan dito'y Pilipinas. Kat adda ita dito'y balay. Anya? Nagpakitan ti awanan bain? Kaya't nakanuti umay dita balay yun. Tapno makita na ti anak yun. Ibaga madi napadpadasan ti umay dito balay. Tama nga nagpurak ti tarak kan kwa na. Katipakagat ko ti dakkel nga asom eh. Agpakpakuyog kanyak, friend. Kagura ka no kuyogam, Jessa. Una nga, kaya't nakano makita ti anak yun. Iti pa nang talikod na kanyak iti. Napuuran tirang tay iti nagpaitan mi. Hello, Venus. Apeng imawag ka. Agawid ka kumapay laang. Kasi magpad ka nun niro dito Pilipinas. Kat plano natin umay dito balay. Anya? Saan na mabalin? Umay na ta ka diriribukan. Mabalin na kasta. Isu agawid ka kumapay laang. Please. O sige. Ora kat malpas ti Jutik. Agawid ta ka dagos, Venus. Anya? San na kahit makita? Kin makita na. Gaputag burburak ka no ti dara na kan ka. Kat amangan no may pakagat na ka iti aso da no agpilit ka amapan. Sana ka mapudan. Agura ka. Di na kuyugan? Ladingitak. Nam talaga di ka kayat ako yugan, Roy. Apay? Gaputa nagpangta ni Venus. Iraman nakmat aguraan no kuyugan ka amapan ni Jabalayda. Anya? Unay matan. Si kalatan ti mapan. No kayat mo makita ti anak yo. Wan, talaga ang mapanak. Makamuditan, wanyan tuman ti mapasamak iti ibapan ko iti balay da. Anya? Addan ni Roy dito'y Pilipinas? Kalikaguman na ang makita ti anak na, Venus? Kasta timpa ka mo kanyak ni Jessa, mami. Anya nga ron ti addang mo? Diyak kayat ngay pakita ti anak ko. Ang adakarbangan na iti ubeng. Uray pa'y, mami. Nalpasa na binaybayan na kami. Kadjakon pagtatakunan pa'y amakita day at tao. Kasano nga rudan o giskandalo? Inawag ako ni Brian. Kat kunan amalmalpasan ti duty na. Agawid to na dagos, mami. Taimbagak tiranta ni Roy. Hello. Jack lang pagkarop. Simangbat ka matgayaman, bro. San na kun nga awagan iti bro? Timbilang ka nakabusor ko. Agkita talang para tropa. Anya? Nagturad ka namang ibaga iti kasta kanyak. Di dinto tamay sa kapulis. Day talat pagkarkarit mo. Di mo kumariribukan di na ornos kan nasaya at alindangan mi nga gasawa. Tano aramidem ti kasta ang mga nagbabawi ka. Si kaita ti agbabawi. Anang asawa itay ayatag. Ayayatam ka din ni Venus? Talaga man. Tasakbay ang nagkasar kayo. Agdadag siya din. Wen, amok. Ngayon niya tinaramid mo itagdadagsan ni Venus. Pinanawang. Saan mo intaltalag ti Jaya na ken ka? Iti panagkasaryo. Awan bibiyang mo. Mas ad-ad nga awan bibiyang mo iti biyag mi ken ni Venus. Tasak itan ti asawa na. Anya. Roy, di mo kuman ipilit ti mapan iti pagtaangan da Venus. Ang mga no dadakas ang mapasamak iti panagpakitam kadag iti agasawa. Ti anak ko ti gagara ka makita. San kiti adagidi ang agasawa akarasan.
Anya? Karasaan ko nam kadakwada? Gaputa inulagdak. Nubya kidi ni Venus. Idinto ang nasingit agayem ko ni Brian. Ngam anya tinaramid na. Nagasawa na. Si kamot lang ti aking basol no apay nga insok at nakatigayim ko. Awan saritaan mi iding agsina kami. Awan man nga agpaiso. Ang binaybayam. Nga oray amom asik ti amati sikog na. Iso abasol mo no apay nga insok at nakaiti sa bali. Sana kinayat ni Jesus na ko yung kanya. Tapno maiwahat ko ti panagibalas ko. Patayot na diya Brian. Apaman na makita ka. Uray polis. Salasan pun ti bala ti baldog ko. Nung mapatay ko, nalaklakak tulangin ang mapasubli ni Venus. Ganti anak mi. Oh, sumatang ka nagsangit. Nasa nagtitikan. Ngita na lakit mo rin sangit. Saan ka anak mo? Jakman amo mami. Anak mo mabisin, hindi namat kay tagdede. Ang mga nagsakit ti tiyan na. Anya? Mabiitlaan. Tayo nakalaan dyan sapsapo. Sapsapuan na ti tiyan na. Wan mami. Gusto na anak ko. Sumartang kan di ka nagsangsangit, anak. Laos tunan. Venus, Brian. mapilad daw kayo ni Tirwan. Ay, tayo pa'y asangit-asangit ni Junior. Gusto ng luar kon, adi ti balay. Padidyan, taamangan ng abisin. Hindi nangarot kayat. Ang mga anak nagsakit ti tiyan na. Isong rod ka mo ni nanang. Gusto anapan na inalagi pang sapsapok iti tiyan na. Di nan samot mabiro kan iti nang idulin at kadimot laag subling dito eh. Nan, ulit na ni Junior. Pasikat ti mapan mang sapol. Sige, alamin nga rod. Ito ba? Gusto na. Sumabay nga sangit. Sige, Venus. Mapan mang alahan ti pang sapsaputa iti tiyan na. Awan, mabit lang. Sumabay ka, baby, ha? Saan ka nagsangit? Uray ta siya kung dinang saklot ka na ka. Sumardang ka na. Aday ta. Nagsardang nagsangsangit. Di matgayang pa ng saklot ko ti kayat na. Mayat di pa nang ibatik iti motor ko iti pagsungadan. Tadihit akong pasungadan na dintang. Oh, ni Brian. Isu di nakatalikod ngagtugtukaw. Umay ayong kanyak ni Kasat. Matay kay ta Brian. Atay ta. Aglingit ak iti poon di akasya. Atay ta. Sirig kanahimpag. Itan. Arayatan da kami! Tulong! Ay, magkatamunta anak mo. Tailugan mo iti kotse. Itaray tayo na iti ospital. Ni Brian, mami! Pag tinulungan ta abagkatan, parang maikamat na pa'y tibiyag tayo sa ospital. Dagiti karoba! Isudan na kita masinig dito'y, mami! Tulungan da kami! Tulungan ta kami! Napaltungan na Brian kanta anak ta! Tulong! Hello, Jessa. Sika ka di tinagpaltog ka ni Brian, Roy. Saan? San kan ngaglibak? Ada nakakita kan ka nagmotor api manaw iti crime scene. Sika lakit di. Di nakpagatapan iti kasta. No saan man asika tinagpaltog ka ni Brian? Kaya't ko nga ipakaamukan ka. At isaksaklutan ni Brian nga ubing ide kat ti anak yu ka ni Venus. Anya? Awag kanyak itay ni Venus manipod iti ospital anang itarayanda kadagiti napaltugan. Anya nga ospital? Mapan ko kitaan ti anak ko. Kumusta ti kasasad na? Naispalan kan patay ni Brian. Gamti anak yu ka ni Venus. Ag ngangabit kan patay. Anya?
Ano da niya? Lugan da kiti polis. Ano ti kahit nasawan da ito eh? Anak ko. Anyan nga ulpit niya, ma'am, tayo ramraman nagapayatin ang ran. Diyos ko, isbalam ti biyag ti anak ko. Tsaka mo ti mapasamag kanyak nung mapukaw ko. Ren, pakiridam ko matipinagam mo. Agkararag tayo. Dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Diyos. Manangaasi ti Apo Diyos, Venus. Ismalan na ti anak mo. Tumok nga sa dinlangit ti kurak ni Roy. Tsak mapagawa ni ti daytoy nga inaramid na. Nakalibas ni Roy. Wantad ito. Sa anak ngagsartang, aging gay ti magdagi ti polis. Katikaro na tinagbatsulan na. Rumbang laang, Venus. Bayam, tulungan ka. Ang yaman Jessa. Imbaglakit yung sana grabe ti sugat ni Brian. Ngamti anak ko. Pagduaduhan pa lang ti nakalasat na. Diyan ka mo ti ramidak nung matay ti anak ko. Di ka madanagan. Nakadaruman ni Roy. Wantadan. Matiliwan day jay iti kabiitan na panawan. Ni Roy ti umawawag. Hello? Jessa, Sa dino ti ayan mo, Roy? Wanted kan. Sumuko ka no di mo kaya't mapatay da ka dagiti pulis. kumusta ti kasasati anak ko? Kahit ko makita. Dakas ka, Roy. Jackline pagarup amay turad mo ti pumatay. Kat inramraman mo pa iti anak yu ka ni Venus. Saan kong ingkar? Yak ang mga ugpagam ni Brian di anak ni Canbinos. Nilang Brian ti kantat ko apatayan. Di ka nagrason. Kagura ka itan, Roy. Ngam ibagakkan ka. Sumuko kan. Tabarang mapakawan na kapay ni Venus. Pangasim, Jessa. Tulungan nak. Kahit ko makita ti anak ko. Kasalita ko man ni Venus. Sige. Dumngag ka iti ibagak. Agyaman tayo iti Diyos. Naispalin ti anak mo, Venus. Agyaman iti Diyos, mami. Tinangag na nagiti kararag ko. Nagiti kararag tayo. Naimbag unay kada tayo, anak ko. Ngam ni Roy, sa dino tinaglamangan na. Apay aday matlamag-amagan dagiti pulis. Di ka agganat, Venus. Amok ka saan nga agliway dagiti pan nakabagiti linta. Imbaga ni Jessa tumulong. Parang mamuan at ayan ni Roy. Isun ti mangipatuldo ka dagiti pulis no sa dino ti paglamlamangan na. Aramiden nga ta ni Jessa dayta. Laglagi pa anasingid da ni Roy. Agtalaga ka ni Jessa. Napatagmatkan ko na ti anak ko. Isuapat siya nga aramidon na timbaga na, mami. Ni Jessa ti umawag. Hello? Venus, di ka kumamakmaklaan. Umay kami ditayan niyo. Ha? Kami? Kunam? Sino ti katuam? Pagkalmaan mo matirik na. Di ka madanagan. Maarami din tirumba. Saan ka mawatan, Jessa? Anya ti... Basta, pagkalmaan tirik na, Jessa. O sige, awagan ka manan inton madamdaman. Inagtap na. Anya ti kaya't asawa ni Jessa? Agyaman ak. Nasimbangan ti turog ni Brian. Kalpasan anak ato Martinez iti agas. Diyos ko. Anya dakituyan anak pasamak. Wanted tayo jay aroy. Amok asaan nga agulim ti amin. No saan amatiliw dagiti otoritat. Amok asaan mat nga agulim ti anak ko. No saan amay kan iti ustisya tinapagtan iti anak nato. Kasta matan ni Brian. Agsubli ako ni Jayan da Venus kan ti apok. Andi gahiklat ti anak ko. Ta mga noan niya pa iti mapasamag kan ko anak. Gapo iti pan nakariribok na.
Agyaman na nagsubli kayo dito ayan ti anak ko, mami. Nakaturugan ni Brian. Sumaysaya atin ti kasasaad na. Agyaman ako na yung kasta. Rumara ka na. Papanam. Kasaritak lang ni Jessa. Ada ka no itirwar ti hospital. Anya? Apaya saan nga umay dito eh? Tsaka mo, mami. Sige, bantayan niyo ti anak ko. Mabitak lang. Apaya saan nga umay dito ni Jessa? Malagip ko, idi inawagan na ti anak ko. Ano ti ibagana kini Venus? Taapay adi umay dito eh. Ang mga no agar aramid ni Jessa, iti ad-ad apakariribukan ti anak ko. Dito iti imbaga ni Jessa apang kitaakan ko na iti imawag manan. Kasla da kadwana, amdi na imbaga. Venus? Oh, Jessa. Apay dito pwede kahit mapagsaritaan ta. Anya ti bagam? Kwa Venus. Anya ti? Venus, pakawanan ako, ma. Roy. Pakawanan ako, ma. Kahit ko ang makita ti anak ta. Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Venus! At ang nagiging nawaga ka pa na kung hinilintag. Sumukon ni Roy. Ayop ka! Ayop ka! Sumuko ako na. Pag-asim, kahit ko ang makita ti anak ta. Nakalasatan kan patay di anak ta. Maawa na pulot ti karbayan kan ko na. Saan mo na makita di ka ano man? Pakawanan ako, ma. Saan ka na mapakawan? Panawan lang ti makaikadang na mapakawan ka pa iwan na sa anan. Bay anak kadilatan. Nagsagaba itilit ang nisaan. At dandag iti pulis, Roy. Alaan da kan. Nako, ma. Venus. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.